atamai. Tiga ea o lou alofa ua ou ola ai. Tiga ea, tiga peleina. Tiga ea e sili loa penina. Tiga ea, tiga peleina. Tiga ea e sili oe ia ita. Tiga ea e sili oe ia ita. I o se teu fuga laau le sasala mai. O ou aao mafanafana ua e fusi mai. O ou foliga na lelei ua e sogi mai. Tiga ea o lou alofa ua ou ola ai. Tiga ea, tiga peleina. Tiga ea e sili loa penina. Tiga ea, tiga peleina. Tiga ea e sili oe ia ita. Tiga ea e sili oe ia ita. O tiga e, ou te alofa tele ia te oe. O a mea uma o ia te au avea mo oe. Ou te tatalo mo oe tina ma fakafetai. Tiga ea o lou alofa ua ou ola ai. Tiga ea, tiga peleina. Tiga ea e sili loa penina. Tiga ea, tiga peleina. Tiga ea e sili oe ia ita. Tiga ea e sili oe ia ita. Taimi o le ua tile 24 minute ua tea nei le itula e 4 i le tautua faaauau a le Blue TV ma le tatou polokalame o le Tautai Ae. ma le manuia faiva o lo tatou atunuu i lenei afiafi o le aso Lulu, aso lona fitu o le masina o Me 2025. Ia, i le faasouga o ao ma le atufalasa, ou te faatalofa ma ou ofo alofa atu, faatulima ma faafeiloai i le paia ma le mamalu o Samoa ua ao fakapoto i luga o le tatou fola lenei. Peau ma galugalu o le ea, ia, aua lau faafofoga maua i lenei foi afiafi. Ia, matagofie le aso ia matou i aukila lenei. Ia, faia lou leo faatauvaa, sui faasalalau e pei ona masani ai le susuga ia Godfather. Ia, nisi taimi foi e toai taunuu le susuga i le loia ia Sauni. Ia, ma lenei lava auaunaga o le Blue TV matou te faafeiloai atu ai. Alo le pale, alo le galulue mai lenei aso. Ia, faafetai foi i le fanau i aoga, aua o lea foi ua toe ae lenei kuata. Ia, fita i tuga o nai fanau ua tuua foi la le aoga i lenei aso. Ia, po o alu lelei lou malosi e fesoasoani ia matua, tama ma tina. Manatua o lea ua tatou aga i le faamanatuina o le Aso Sa o Tina. Lona uiga ua tatau i fanau e aofia ai ma tama ona matuai usitatai lelei. E le tatau ona tausolomua ia tama ma outou fanau le tou faalogotatā ia tinā. Aua o le mea lea e i ai e fai mai foi le faalogotatā o tamaiti, e le kukū le faalogotatā o le tamaloa po o le tamā. Ia, malo le pale, malo le faatoatoa, ia, malo foi le onosai. Tiute foi ma faiva o lenei aso, malo afua ailao ua maua le agalelei o lo tatou Matai Sili i le lagi. Ia, aua foi lo outou soifua, ia, ma sou nei ola vaivai. Ia, feoi o le talalelei, faatalofa atu. Faatalofa atu, feoi o le talalelei ma outou faletua. Ia, amata sau faatalofa nai ou foi matua faaleagaga, Pastor Waiter ma le faletua Melody, aemaise foi, ia, o nisi o faafeagaiga uma lava. Pastor Edmund foi ma le faletua ia Lani Mafuta mai Brisbane i Ausetalia. Ia, faatalofa atu le tautai ae i lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Faasolo lau faatalofa, ia, i afioga i Patele, tama Patele, ia, e kalagolo i Pakele, kele au uo Pakele. Ia, e pia manatua fai lou loto si au uo ia Fara Michael, afioga ia Patele i Otara, ia, ma nisi lava foi o Mikaele, ka masasao. Ia, ma le anoanoa i o afioga i Patele. Tapu sa faatalofa i le a Sister Faye. Ia, le mafuta mai i nā i Canada. Ia, ou te le iloa po o le pō lea ua i ai kāgaka i lenei taimi, po o le afiafi, po o le taeao, faatalofa atu. Ia, ia te oe foi i le tapusa po o, o le ua fai ma tulaga o vaa ma ipu o le talalelei, faatuatuaga Katoliko foi. Ia, o faafeagaiga o le Metotisi latou ia, o kāinga uo, tulou, ou te uo, ou toe tamā faaleagaga i ai. Afioga o le Sea ia Paulo, ia, ma nisi afioga i Sea, ia, o si ou uncle foi ia Fuifui, la ua i o Brisbane. Is that Brisbane? Brisbane, e po, la ua move atu i ai Fuifui ma si ona. Lea sa i Otara, tamaiti o Faanuualii ma Faupapa, tulou o le lupe faalele. Ia, o Elia foi, ioe. Ia, ma le anoanoai lava o taulaga soifua lenei foi aiga o lo o i le Ekalesia Metotisi latou ia, ia, aemaise foi o faletua. Faatalofa atu foi i le faletua, tuafafine ia Terina, ma le susuga i le Pule o Piula, susuga i le Faafeagaiga, ia, ia Dr. Mose, Reverend Mose, ia, ma le tuafafine, tulou faletua ia Terina, ia, i ina i Piula, ia, aemaise foi o le aoga atoa faafaifeau i Piula, faatalofa atu. Le faagaloina le usugafono a le Ekalesia tele foi a le Faapotopotoga Kerisiano i Samoa, EFKS. Ia, o lea e loloma ia le usugafono e amata ona faagasolo i le vaiaso lenei. Ia, faamanuia atu ai. O faafeagaiga uma o lea ua masii i Samoa po o tapena e usufono, Faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga Las Vegas, ioe, sa ia ma le faletua, ioe, ma le faletua teine o le Liona. Ia, la foi ua maua tala ua malaga atu i Samoa mai le EFKS i ina i Las Vegas, sa matou feiloai ma le faletua. Ia, susuga i le faafeagaiga foi ia Tuigamala Filemoni ma le faletua, ia, o si au toeaina ia Tanielu Mamea po o Malolo Manumalo, o, ia, ma le toatele lava. Ia, o la e faatapena aua Malua. Faatalofa atu foi i le afioga i le Pule o Malua. Ia, o faafeagaiga uma lava o lea ua usufono, aemaise foi o le susuga i le faafeagaiga, galo ia uso lea avega matou matou faaeevaa faatasi, malaga i Samoa i EFKS i ina i Sasaai. Ioe. Ia, faatalofa ma faamalo atu. Malo foi le malaga manuia na ua toe foi atu i Samoa. Ia, afioga foi i le faletua, ia, o le teine mai le nofoalii o le Malietoa. E malie ma faatalofa atu ai i lenei vaega o le afiafi. O le tatou polokalame, so le a, a leai nei lau alu atu po o le malae vaalele po o fea ni vaega matou te feiloai ai i nofoaga foi ia, e talanoa mai tagata sole. Mai Asiata, fai mai faatalofa atu alii i Falealupo, fai mai faatalofa atu alii i Neiafu, fai mai faatalofa atu alii i Asau, fai mai faatalofa atu i o i Fatuvalu ma, ioe, fai mai faatalofa atu i o i Samauga, ia, fai mai faatalofa atu i o Faletagaloa. Ia, o le toatele o tagata. Mai o le mea lea e i ai alii e misi isi mea ae le misi alii i le matamataga mai o le tautai ae alii. Ia, faasolo ai lava laia o nuu foi na, e oo foi la ia i latou i Upolu, le anoanoai o le safata matou feiloai. Ioe, anoanoai o le safata latou ia matou te feiloai, fai mai Asiata, o matou i Saanapu, o matou i Niusuakia, o matou e misi isi mea, misi pese o le afiafi, a o le tautai ae e le misi. Faatau matou tala, uma le tala, toe alu isi tala. Fai mai o le mea foi lea ua i ai ua matuai sikuea ai ma le Vodafone latou ia ma le Digicel. Matuai sikuea ona o le matamataga o le polokalame o le tautai ae. Ioe, e oo i tua i le matamatagi latou i Aleipata Itupa i Luga, Itupa i Lalo, Falealili, nuu i tua, lea ou te talanoa atu ai. Sau i Falelatai latou ia, ioe, aemaise lava Siufaga, ioe, faasolo mai Samatau, Matautu, ia pitonuu uma lava. Mai oka e le misi faasolosolo pito uma i Samoa, ae o le omai foi la Tutuila ma Manua e le vaivai. O le ala lea lea o lea ou te faatalofa atu ma faasolosolo atu lau faatalofa. Leaga e mafai ona galo lou suafa, tulou ona o le tele o le igoa ta te taumafai e manatua. Ae le mafai ona galo afioaga ma nuu ma itumalo. O le mea la lea, e sili ai lou faatalofa faaitumalo atu. Tutuila atoa, Manua, na oo atu lava isi siulgalii i Manua e fai le latou faatau, faatau mai ni latou ofu ma ie o le tautai ae style. Ia lea na foi lava i Manua ou vaai atu ua pue mai o latou ata i o i si o latou motu aulelei le motusa i Manua oka. Fai mai e malu loa le afiafi, Asiata, pau lava le leo matou te faalogoina i afiafi aua e sosoo fale foi o le leo o le ulupoo ma le leo o Godfather la e talie mai. E matou te iloa a vili atu foi isi i le isi pitonuu mai le motu o Ofu ma Tau ma Olosega, e vili atu lava ou te faalogo atu ai i tua o le telefoni la e na o lou leo lava ma le leo o Godfather, ia o le leo sauni la e malomalo lava mai TV. Mea lea, malo. Aua leaga e fai mai Amerika ma Ausetalia lea ua ou malaga soo ai, e le tau fesiligia la le vaega lea. Amerika lakou, oka ua faifai momomo lou loto. E lelei lo outou silafia. O le taimi lenei, lea e alu atu ai le polokalame, o le ta lena o le 8, o le ta o le 9, ma le ta o le 10 i nisi o sikeke. Missouri ou te iloa o le ta o le 10. Ioe. Utah ou te iloa o le ta o le 9 lea ua i ai, pe a. Ia California o le ta o le 8, ia po o le 9 foi po o le a lava. O nisi e ta o le 11, ae le mafai ona momoe seivagana ua maea le polokalame. Ausetalia e tuai latou, ae ua le lelei ni faigaluega, na o le telefoni, luga, telefoni, luga. Ia faafetai ma faamalo atu. Faamalo atu, faafetai tele lava. Ia, e ama mai tatou i atunuu i fafo, tulou, e le faapea ua ou fai atu ua faapito lau talanoa ia Upolu ma Savaii. Ae mafua ona ou fai atu, ona o tatou, toeitiiti leai se aiga e le ola se wifi. Yes. Aiga uma ou te iloa e te le toe maua se aiga i Niu Sila po o Ausetalia, Amerika, atunuu i fafo, e le ola se wifi i le latou fale pe free le wifi i galuega ma tulaga faapena, ia pe konekarate foi le telefoni. A o Samoa la i Upolu ma nai o tatou nuu i tua ma Savaii, oh, ia, e matuai sefe. Ke iloa fai mai o le isi, o le isi toeaina e fue lana fanau. Vaai au tala. Ah, ia e tau la e toeaina ua o kaka. Ah, tulou. Ah, ka ia, mai, sorry. Vaai au kaka, ua e pue mai e le isi le kaka, vai au kaka i le aga. La la, a ave le telefoni pi ave ma le fatu. Vaai au ia ua o ka unga e ngai toeaina ma ngai olomatua. Ia, aua o tatou ia tou te tau sao lava le data or data or data or the data. Ia ua langa pei e depends i le ituaiga le accent o le atunuu e ke a. Ia aua o matou ia i Niu Sila o le data. Ah, se fai vai au data i ah. Ia ae pei e alu i Amerika e ke vai vai au data. Ae e alu i le i Europa mai vai au data. Ae a ka'u la e kama sesē ia mai Savaii ma vaai kaka i le aga, vaai kaka i uma. E sao ai le igoa o le ipu popo lele sau i le aka o le moana o kaka mora. My good boy. Ia lena, ah, e fesuisuiai ia. Ah, e lau o le fiso, e lau o le tolu. Ae pau lava le mea ia manino oe le tamaitiiti lea e faatonu atu e le toeaina, vaai tala o le telefoni i uma, pe kaka, pe gay girl, po o le a le tauga. A o le savali, vaai tala i uma e le alu atu le tautai ae. Ia lena, faatalofa lea mo outou uma lava. Ua fai mai ia Monica Yando, it's 9:25 i Eugene, Oregon. Tautai ae, i tonu lava le i ai si ou uso ia Ieremia, ka mo Fatialofa. Ia faatalofa atu ia te outou uma i nā Eugene, Oregon. Oregon. Ia, nisi foi latou i Portland, ia, Seattle, ia, a tatalanoa atu i mafutaga nei, ia ua mafanafana mai, ua e latalata mai lota loto. Seattle latou ia i le nuu o Matai, tasi lea nuu na pine lau, lau malaga na faavaeina ai le, i le nuu lea. Tasi lea vaega e tatau ona e faia i le soifuaga lenei, fai ni mea lelei mo le community. Ioe, ia pine faamau ni mea lelei e pine ai. Ah. Aua leaga o isi tagata na le o atu lava omai, o atu omai, ae ia i ai ni mea e pine ai se mea sa e malaga ai. Tasi la lea pine faamau o lau malaga muamua, o le matou faavaeina o le mafutaga lea e tau o le nuu o matai. Leaga e leai se mea faapea i Seattle. Leai se mea faapea sa i ai muamua. La e molimau mai le afioga i le Taitaifono, le afioga ia Afamasaga Toleafoa, o le aao tusitusi, la ua i ai le fofoga le tofa ia Lio Toluono, la i ai le teu oloa le afioga ia Afoa Malo Tutoatasi. Ia, aemaise foi o toeaiina na faavaeina ua tuumalo pe ua usuia le fono e Tiatia, si toeaina o Tiatia talofa e. Ia, ma si au toeaina o Luatua, ia, la e nofo le teine o le matou aiga i Satupaitea. Ioe, ma le toatele lava. Ioe. Ia, na faavae ona o le malaga atu. Las Vegas, faapineina le ma malaga atu ma le afioga ia Vui, o se mea uiga ese lea ua aofaga poto ai mo le uluai taimi i le community a Las Vegas. Oka oka se community Samoa Las Vegas. A lea faatoa tupu lava lea. Ia vaai la i le sau i luga o le taimi nei la ua sau ai la ua fai le matafale a Las Vegas. Soifuaga e faapena, ia tupu ni mea lelei. e i ai ni mea lelei e tutupu mai ni mea e te alu ai. Fai oe ma faamanuiaga. You know, ke le o fai atu la o se isi, ae leaga o mea lelei na. Ae ala le ituaiga mea foi lele o le uma mai ga agalelei ae e sau e aga leaga. Ia, faatalofa lea ma outou uma lava, lea ua i Godfather i totonu o le tatou ofisa. Ae o tatou faasilasilaga, le a tatou atu muamua i le malologa. Se i foi mai Godfather na matagofie le fai faatasi atu tatou faasilasilaga. Tatou atu le malologa, like, love and share. Share le tatou polokalame. Tatou atu le malologa, foi mai. Tatou i ai tatou issues ma tatou updates. E i ai le tala malie lea ua oo mai foi i le tatou ofisa. Ia ma se i taukulikuli lava le mafuaaga na ala ai ona fai le toeaina le tape povi. Leaga o lea ou te vaai atu o lea e tulituli uma mai e outou. Ia, pau lava le mea leaga ua ato le maka a le toeaina, e tele lava la le fesiligia pe toe foi mai le toeaina. Ia ae se i taumafai pea, e iloa lava le toe foi mai o le toeaina o lana tama lea na faatalanoa. Ae afai ua alu le toeaina ma ita, ia, e laki ae toe foi mai. Tatou le malologa faaauau le polokalame. Hey, have you signed up with BlueNet yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BlueNet, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautai A'e, Breaking Waves, and Sports Talanoa. Your BlueNet subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BlueNet today. Ah, SMI. Fia faafou le lanu o lou maota? Afio mai loa le SMI Hardware i Fugalei. Ua i ai nei le matou aufaigaluega le tomai faapitoa aua le suiina o so o se vali ina ia fetaui lelei ma lou manao. O matou vali, o lo auina mai i atunuu mamao ma ua mautinoa le anagata ma e umi foi ona aulelei ai lou maota. A o faatalitali ai la i le suiina o lau vali, o lo i ai foi nisi o matou vali e fai ai lau filifiliga aua le faaleleiina atili o lou maota. Mo i tatou o lo alaala ma papaaao i atunuu i fafo, faafesootai le Afioga ia Maiava Leslie Wolfe, aua ua mafai ona totogi i Niu Sila ae piki i Samoa lau oka. E na o le filifili lava o le lanu, matou te galulue i le suiina ona piki lea e lou aiga i Samoa. Le SMI Hardware, o lou paaga mo so o se mea faufale ma le fausiaina o mea agagata. Hey, have you signed up with BlueNet yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BlueNet, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautai A'e, Breaking Waves, and Sports Talanoa. Your BlueNet subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BlueNet today. Ia. Aso lenei ua ou vaai. Ia, ua sao le Ua atoa tino o Vakausili. Ia, ua vaai mai lau pupula ula tago loa send lau drone boy le o. Ia. Momoli aloaia mai le ula. A o lea ua e ula sao ai le ula a le polokalame o le teuteuga. Ioe. E fai ku ese leaga o lou meaalofa lea ka aumai. Faafetai. O atu i lou fusiua. E te iloa la le mea lea ua ou tilotilo. Ia. Ua tatau ona e saofai i totonu o le Maota Fono. Maota Fono. A o ai la e tatau ona alu e sui? Aua e i ai tagata e tatau ona alu ese mai le Maota Fono ae ua alu e sui. O ai se tagata e toatasi a ua alu e sui o ai e tatau ona alu ese ae ua alu atu i ai? Ou te manao e te alu e sui. Mai le vaega a le HRPP. HRPP, manaia lea ua e fesili sao faafaigofie. Alu sao e sui Tuilaepa. Sui Tuilaepa. Alu sao lava e sui Tuilaepa. A o fea a tu i ai Fonotoe? Me'i la Fonotoe e taitai. A. Me'i oe. Sui. Sui taitai. Sui, sui taitai ia Fonotoe. Ia Fonotoe. Talia. Ea, e ke talia lau faatulagaga lea. Talia. Leaga ou te iloa, e fiafia Fonotoe, i lau tau masalo i ai, e fiafia nei, e talia nei e Fonotoe, Ia. se ituaiga fesoasoani pei o oe. Ia. A ko la ua lea ua lea ua tilotilo mai le le sao atu lau tulaga foi lele faafesoasoani a. Ia. Ma pei o oe Palemia a au fesoasoani ia oe. Ia, le O la e tilotilo mai foi lele o mea au fesoasoani a. O le ma o i foi lau vaai ai a tupu le mea lea. O le a ou vaai i se fefinauaiga la i totonu o le Palemene, le paleni. Tusa o le a uma loa ni mea o ni suesuega tala. Ia. Ae o le a talanoa loa i mea tau o issues. Sao la. Ia, le uiga lena lea le fai atu. A faatoa e vaai foi le se mea o ke kua foi fai atu, la e sao le fast. Na, vai foi e manatua, a, manatua e le o faapea, o la ua talanoa i issues. Ia. A e ku ae la i luga faapea, ia, malie maia oe le taitai. Ioe. La e sao o. E leai se mea la ka pepelo e fua. Ia, ae a faapea foi ua sasi mai o, faataitaiga ua sasi mai la ia, o ai lea la faasasi muamua? Faasasi mai posini. La i o le pito le fast. A, matua la le HRPP le faataitaiga la o ka faataitaiga. A faapea la la ua tulai mai sese mai ai. Fepuleai. O ai lea la faasese muamua? Se se kala ua le koga kasi Ia, lelei. Ia, lau faapea mai Fepuleai. A, le leaga o lea, ia, e fealanga e kuakuluga, Fepuleai. Ia faasese ia oe lenei aso e faasao ia. Sao faasao Fonotoe. Faasao Fonotoe. Ioe. Fatu o ia o ngai ia oe le balance. E le mafai ona alo se au ia. Ua la e finau finau Fonotoe na o le kua kolo fai atu. Faamalie atu le tatou group alii HRP la e sao o. Sorry, o le a le igoa lea o le o le Ua foi le mea ke ke le HRP. Ioe, au fai atu, o ia nga HRPP a ngai. Ai kasi mai. Ai, lai, ua mafua ka talanoa. O le o le tulaga atagia mai o le Fai la fai la sa ula langu mai langu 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 Moaga. Moaga, langu moaga. Ah. Ai ia te au. O le a sau silasila mai la ia te au. Le a se tulaga o akaaka atu i lau nofonofo. Koa e ono palemia lava. Really? Ia. Ua, a mai kau, a mai kau ki o uiga foi ngai aso e fai le papakiu, a. Ia. E ke okengiaga uma tagata uma. E oo lava le tatou pule e ke okengia. Kuina e. Sorry, ua e, ua, ua e kango sa wali fa kuina e pasa ua, ua. Le. Ah, ka o ka lenei kala ua e. Le sau kau vaai i Australia, a, ia ua langa i ai au popo le kongo le Le kongo palmenge, a. E leai a se faakuse ai oe. Kai. E ke kū toatasi a. Ma mea foi ngā ke ma a ka o kongo palmenge. Ka whewhea e palemia le isi kua o sui fong au sui a ia Fonotoe. Leai, o ke fia mangao, o ke fia mangao, o ke Fofoga Fetalai. O au lena. O ke control ina le maota. E māngaia foi. Ioe. Māngaia. E ngā ou fai atu. A mai au ke Fofoga Fetalai. E lelei o ke iloa faapalegi. Faapalegi. E fekaui, kau fekaui la i ai. Ia. Aua e te whakaka fafo. A whela nga. Nga o nga whaale kongu a. Nga whaale kongu a fafo. Whaku, la whare ngor ko inga skulaki, la whare kau ngor o sakingi. Sakingi, sakingi, sakingi el mau, sakingi el moka, sakingi el moka. Aru ke kau, ai unga mau sa u, bouncer. Ka mau inga ono ka fiwa ma fou fou sakingi el moka. Fair bouncer, fair bouncer. Aua o le upu, e leai lava se mea e toe foi mai. Sao lelei ia. Ioe, nga au nga faafigau a o fai atu sakingi. Fafo. A o le avega lau ke manao e ave ai, e le savavali, e le papai. O se faaaloalo maualuga foi lea alii ai taua, e le papai i lalo vae o sui. Ia. Le taimi e ave i fafo. E sii. Kusa, kusa e amo, e amo. E saesae, saesae. Manatua. Saesae ke ufa le kongu vai. Ioe, e le, e le, ua langa a silasila atu nei i le mea lea ua tele foi le au gasegase lea ua i ai. O le suiga fou la na ou te faia, na ona ou fai atu lava, Sakingi. Toatolu, toatolu e omai. Ia manatua toatolu toafa. Ave i fafo o le sui lea. Tusa la, o la e savali lava, a pei o la e savali i le ea. Tusa o la e ua sii i luga tauau o lua foi i luga. Faatoa vaai lea o le Palemene se mea ese. Se mea ese a ka o. Aua ai la ka sign foi lele a, a faapea la la ua tu lau tama fonotoe i luga. Ae vaai mai o le kamakau. A vaai mai o le agavale. Aua le faia. A vaai mai faapea lou lima. Ia, pe valuvalu lou isu. Valuvalu isu, a. Ko loa, sauni ko suaki. Ae faapea la, ae faapea la, ke ua mao sau mea foi lele, ua oso faatasi mai le, la e galo ia oe, ua valuvalu faatasi lou isu. Ui, o la ua, o la ua, ua e oso mai lau sign e kuli i fafo. A la foi e pei e oso lou lima lea leaga o la e ke saunoa. A. O lea la ua ou gegefu nei, faatu ua manatua o lea la pei ua ou fiu loa e read mai au mea ia e fai. Faapea foi lo lo faapea faapea lo mo faapea lo mo au. Nei, bisa nganga ou fiu e read mai o faatu loa, Sakingi, sia koe ave. Sia koe ave le lili le kaukal. Ave va. O lea ua kau au ou confuse ai ma au ia me. Leaga foi o le taimi ta te le i o, fai lelei lava le ta plan. Ia. Fai lelei ta plan aua ne i ai se mea e masepu po o se mea e te i ua faaletonu i le taimi o le fono. A, a o tagata ou te manao e kili, o Fonotoe, o Fonotoe ou te manao e kili aua ou te fia taitai. Ia. A, ou te fia taitai. Tusa la, a, tusa o lau faailoilo foi e te fai mai ia te au. Ia. Ia aua na o lou tuaa la e taitai. Ae pei e fai la au fika foi lele taimi lea e le i e le o i ai le fono. Ia, taimi tonu lava. A, taimi la lea e le o auai la ia ia Fonotoe i le fono. Ia na e taga tu loa lea i luga pigi au. A e iloa loa le aso la la tuli ai. Ma le tuli i fafo mo le fia foi. Fia foi 24 itula ea. 24 itula. E pule lava oe aua o le Fofoga Fetalai e pule lava ia. Ia, na oo lava i le taimi lena e faataga excuse loa ua atu. Ia, ae ou faapea atu, o le, o le sikaili la laga o au ou te ava, e moi lava foi ou te ava. O, a, ou te manao foi lele e ave aua ne i savavali. Ia. O le foi la lau tau talosaga ina ia pasia se Tulafono Tumau, e aumai ai se wheelbarrow i totonu e ave i fafo. Ko, ko ngā foi lele le, le whanga poloketi i taimi nei. Ia. E savavali ai ngai sui ma. Ba, ai, ke iloa oe, o le makuai. Kua eisa a. Ae aua foi la o i i fafo. E i le au media. E, e taua, a, e taua tele aemaise foi ia ua laga ou faalogologo atu ai i Samoa. Yeah. O la e la faasauni ia, e oo foi i le au media ma isi kakala. Ia manatua mai foi la Kika tulou ia Faimalo Kika Star Wars. Yeah, Ia o le media lana background. Yeah, o ia sa i. Ia, o lea foi e taumafai ia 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 Matafeo A, ia. Faatoa la i ai latou background faa-media. O ai nisi media sa i ai ua na o muamua ma na sao i totonu? Ai foi media na o e le i sao. Ia. Le tatou media lea na fast fast koe mei. Ia. Oh. Ia langa la na taumafai foi si tama o ua langa e Asiata foi le uso ia Pili. Ia. Pili Afamasaga. Ia, ia, ia. O le ta te talanoa, o le, e le faapea la e faasamasamanoa pe e moni lava foi o le ta te faataata lafoga ia ma maua ai sina aka. Ae e i ai lava i latou i le fola le media, even foi i Niu Sila, Chris Faafoi. Chris Faafoi. Lea na sau lava le tamaloa mai le TV3, sau lava alu i totonu, ia lea na, lea na Minisita nei o le Immigrations. A le i lalo o le, o le pulega a le Labour. Ia, sa. So e toatele lava la, it's a normal thing. So lea la ta te talanoa, ia a le iloa i ai le lumanai po o lau susugaga lea la a fai ma sui o aiga i le tai taimi foi lele la a la a sui ai le finagalo, ia leaga la e lelei tele le sui o e leai. E faigata. E i ai se isi Fia kamoe mai o le mea la e i ai le Palemia. Le pa. Ia oi a Lotofaga. Ioe. Manaia. Aua e te alu i Magogo leaga o la e lelei ia. La e lelei sui o Magogo. La e matua top a ia Mupola. O i ina lea e faaletonu, ou te fia alu la ou te sau i ina. Alu i ina i Lotofaga. Yeah. Ae oka se manaia o se lua tauvaga ma Fiame. Ioe. Ua laga i le lua kale lua a le le ai la koe sa moe ke alu lua ai ma. Aua e maua ia ma te talanoa maua i luga o le laulau, fai sina ma ipuki foi o fai Fiame kilo ko se malolo e. A. E malolo e la tauvalea le tatou itumalo. Ae fai mai sina koma. Ia, ae iloa pe musu le lomatua pe a. Ha? Ae iloa pe musu le lomatua pe a. A la sa sauaga ia. E fia e fia Palemia pea. Oh, alofa E fia Palemia pea. O lea ua ou vaavaai atu o lea ua sau i luga tulaga o o ni tala, fetalatalanoaiga. A lea ua ou toe vaai atu ua toe sau i luga le tafatolu lea. E atagia mai o lea ua li, ia e lipoti mai le nusipepa i Samoa ma tatou faitau atu aumai e nisi o fale faasalalau. O lea e faapea mai for the first time o lea ua agree faatasi ai ia le susuga ia Tuilaepa ma le susuga Laaulialemalietoa. E ono ataata mai se toe foi e fai se faiga palota lata mai. E agai e tuu mai le faiga general election. Ae lea foi na toe sau le isi mea e follow mai koe i e faapena foi le finagalo faapea o le finagalo foi lena o Fiame ma le ma se laua foi faataualofaiga ma ma Laauli. Ia, o mea lava lea e tau naunau, ae manatua la, o a la ni kua fakatua, aua e faalautele taeao i le susu mai o sauni, ia ae ou te iloa mataupu foi ia ua le o toe po ma lae. Pau E le o toe i ai ni pau nai faalilolilo. suiga, pau nai suiga o lea pei e foliga mai ua ua malilie taitai. E le i maua se taimi ma te fesootai ai i le Susuga i le Laaulialemalietoa ina ia aumai se faamaoniaga o le, o le, o le tusitusiga lea. Aua e le mafai foi ona tatou faapea a mea o le a ma le a, aua leaga ia ua ese lava nei vaitaimi. E le i i ai foi se taimi na fesootai atu ai i le isi foi itu. Pau le vaega, o a ni kua o pakatua, ka talanoa la taua i ni mea e ono tutupu i tua atu o se maliliega e vave o e fai le faiga palota. Pe a faapea o lea ua e sao le mea lea ua lipoti mai. Pe a faapea na o le a faasaoina le vaega lea ua lipoti mai. O a la ni tua o lenei mea? Le a sau e tauvavala e tusa ai o tatou polokalame ma le faamaninoga o le Tulafono le Susuga i le Alii Loia, o le Faavae, Tulafono o Faiga Palota ma Tulafono Tumau o le Maota. Ia, a faapea atu mai luma e tatau ona muamua faataape le Palemene. Ona fai lea o le caretaker, e fai pea le, e tau lava ona fai pea le caretaker. E fai la. E fai le caretaker mo le taimi lea, lea o le a faatali ai le palota lea ua, pe afai e logo le aso e fai le palota. Who is going to be the caretaker? That's the question. O le, o le, o le faafitauli tele lena. Ah. Aua leaga lea na ta talanoa, o le, o le mea lena lea e tau emi ai Tuilaepa o le, o le caretaker. Ah. Ae ia te au ia a faapea o le, o le tulaga lea ua i ai, e tatau la ona fai ni conditions o le, o le aumai i luma o le palota. Condition muamua, majority caretaker. Condition lona lua, pe a faapea e feteenai lena mea, faaauau le caretaker a Fiame la e i ai nei. Ae aua, aua ne i onoono mai i luga ia le caretaker a Tuilaepa. Once la e agree i le mea lena, then it's alright. Yes. Aumai loa i luma. Lona uiga i lau saunoaga Leiataua, e, e ui, tulou, e ui lava i le lukia i puava o le, o le folauga ua i ai nei le FAST ma le tulaga i taitaiga. Ae e pei a e vaai atu, ia ka aumai ia le upu lea e masani ai le atunuu, a ka vaai atu i aitu e lua, o fea le aitu e te fia aitu ai? E leaga uma aitu e lua. Ia, ae o fea le pito e pei e sili atu na e mapuea ai? Ia. Lona uiga la e pei e ke i lau silasila, a le faia se agreement e me'i mai Laauli e caretaker, oa faaauau pea le caretaker a Fiame I le mea la i ai nei. I le mea lea i ai nei. A o le isi la options ia Tuilaepa, E leai. E leai. And which is, o le options lena, i lau tilotilo atu i le tino mai o mea, o le options lena e tele pasene e agai i le faatofalaiga a le Ao Mamalu o le Malo. Ia. E fea foi. Ko a fea lava. Yes. E, ia te au ia o le, o le mea lena e tatau ona ma, ma le condition mulimuli la, 3 masina aua ne i toso ai i luga o le, ia tuu i ai le time frame. 3 masina. Aua leaga o lea ua fai mai le, le, le afioga i le Komesina o Faiga Palota, ua saunia latou i so o se mea lava. Po, po o le tuu mai i luma o le election, po o le tuu i tua, po o fea lava e tuu i ai, la ua saunia latou. Ia te au la, e leai se mea e sili atu i le 3 masina. O le lave la le ia taua options ia ia Fiame. La ka o le options lea Fiame. O lona faaauau pea. O le lave o le option lea ma le faafofoga maua a le atunuu. And which is o ke kilokilo foi au ia e le tatau foi ona tupu. Leaga o ua e ta te talanoa uma la i tulaga foi lele o le pasia, le pasia o le paketi. Yeah, le- Ua leaga e tatau ona tupu mea ia ona ua le pasia le paketi. Ae a pasi le paketi, e leai la se mea o le a ala i fua ona mei i nei mea. Ae afai la e le pasia le paketi, so to me, that is good enough, ua lava lena e tau mai ai e le o toe agavaa lava Fiame i se mea e tau o se taitaiga, even though o la e illegal foi i lalo o mata o le Tulafono o faiga palota, faaopoopo ai la ma le, ma le, ma le le pasia o lana paketi o lana faigamalo minority. So ia te au la, to give her again la caretaker government, o le matua, o le matua le iloa po o le a le ituaiga mafaufau, tulou lava. I le iloa la po o le a le ituaiga mafaufau ia tatou i tagata ia i faiga o nei mea. O se, o se option le lelei ma leaga. Yeah. Ae feoloolo atu loa le, aua a fai atu nei e, e fai atu nei caretaker Laauli, o le matua vevesi lava le toalua lea e le mananao i ai. O ai le toalua? Fiame ma Tuilaepa. O le a le mea la, ia au ia taatia ia Tuilaepa. A o le a le mea la ona toe vevesi ai, o le ua le ua pa lana paketi ua le pasi. Ia aua la mataulia e, e sau le ao o le Malo e fai le mea na pe a. Ia ae sao no, o le o le tusa o le ta te tagofi faa faamataupu talanoaina faasoa Faasoa. a faatupu manatu la e faafofoga o le maua e faasoa e e ae a o lea ma te malamalama lelei lava ma tulaga o tua o le, o le vaega lenei ae tusa o vaega e tatala ai Lona uiga o i ua, o le mea lea ou te fai atu ai, tusa ua toe foi a Fiame i lona real HRPP. She's, lea ua toe back i lona HRPP sao lava. Yes. Tusa o lea ua toe foi sao lava, ua laki nei lava, le ia taua, ua laki nei ona o le musu e toe foi e fai sana by election. A o le mea moni lava ia o ana galuega ma ana actions ma mea ia ua ia faia, ua matua HRPP ia. E le i aveesea le HRPP a Fiame. Yes. Na, na HRPP a Fiame va up i le taimi na ofa ai le taitaiga iā ia, o i ina pe faatoa commit e le FAST. Yeah. Ae, ae le i, e le i, e le i matua FAST Fiame mai lava i le amataga. Ioe. O le, o le tofiga lea na ala ai ona FAST. O le pia Palemia. Ia. Lea la na masepu lava i le mea lea, toe foi lava laia i le mea na maoaga ai. Na vaai. O la la ua toe foi lava a i o i siana. O le, o le option lea e pei ou te logona, o i foi la ou te ofo ai, leaga ia te au, e ofo lou loto i le Ao Mamalu o le Malo pe a faapea. It's just an opinion. Pe a Pe a faapea e tofi ae, pe a tupu lenei mea, ae tofi ae sana caretaker ae toe foi atu i le epa. O le mea e ofo ai lou loto, o lona alauiga o le Malo e run i le 15 a Fiame, ae a oo i le caretaker, Ua toe sese foi. Ae nofo tofi le 18, a lea e taoto le 20. Nofo 20. E mo mai la, o i la e matua fesiligia ai le, le faatofalaiga a le Ao Mamalu o le Malo. Ma le, ma le ava tele. O le matua lavelave lava o le situation lea pe a tupu. A. Manatua, 20 numera lapoa, 18 Itu Agai e le o se Malo. Ma le 15 lea ua, ua avea le Malo. A uma ae la ua e kisi 15 tusa ua nou a faatuatuaga i le taitaiga e kisi ua uma, uma i ina. Koe a la o le 20 ma le 18. Tuu atu loa i le faamasino, tatou tuu ia le le Ao o le Malo o ia o le faamasino. According i ona malosiaga la e sepela mai e le Tulafono within 24 hours, ua tatau ona tofi e le Ao o le Malo se Palemia po o se caretaker government. Lea la ua tilotilo mai, 20 ma le 18. Tulou, taatia ia, aua leaga e pei o lea na aumai le analysis a Susuga ia Sauni, manaia tele foi, aua o le tele foi o tagata faapea mai, e ave lava ia Tuilaepa leaga lea foi lea na e saunoa nei. Ae ia te au, e i ai le lave o le vaega lea ia taua. O le lave, lona uiga ua tonu foi i le mafaufau o le Ao mamalu o le Malo pe a faapea o sana faatofalaiga lea, ua na o Tuilaepa e poto. Oi taumua mai. Lona uiga ua matua faaleaogaina uma isi brain e 20 lea e saofafai i. O le mea moni foi, ua faaleaogaina uma tuloua ma isi mafaufauga e 18 pe 17 o le HRPP. Ae tasi lava le tagata la ua tasi lava le mafaufau la ua tuu i ai, la la toe tuu i ai. Na o le na fail lana taitaiga i le paeaiga lea na tea nei. Ia. Ae mafai ona sau faapea e faaaoga le va, ona o si toeaina o lona taimi mulimuli lea, tuu ia lea faaaloalo mulimuli i ai. Ia te au lava ia, a le lelei, a le lelei ona fai se aiaiga o le vaega lea, Na ona tofu mai lava o Tuilaepa i totonu o le caretaker, kolo atoa ma na mau palota. Sao lelei. O le catch na lea i tua lau susuga i le Laaulialemalietoa. Ua uma uma ona faamanino e le loia mea ia. So, o lea ma te faasoa atu ai, leaga e le gata na o le 2 itula matou te polokalame ai ma sauni, ae 10 itula matou te inu kofe ai i tua. Ioe, every day. E moa atu isi mea matou te faasoa ai i tua lea, a, ma isi loia ia e ua loia loaloa nei i Niu Sila. So e tele atu foi la na vaega matou te faasoa ai i tua. Ae na o le tasi lava ma le afa itula lea tatou te faasoa i luga o le polokalame. So o le catch o tua o mea nei Leiataua, a, O a uma nei milimiliga e milimili mai e Tuilaepa ma aumai nei mea, le faapili, o le faapili le mea lea, aua ne i seetia i fua. Tau faasee. Tau faasee. Mai le popoto le observer e taga teuteu lumafale le tusiga o le article. Yeah. Every read ai. Faalaka, faalaka le fuia. Aka oka le kau faavalea o nei article. Au nei kau seetia i ngā mea. Ioe. For the first time, agree mai, oh, really? E i ai lou talitonuga ona ua mamafa tele mai, e le i umi lava sau le isi article ia Tuilaepa ae follow mai tua ma le article Tuilaepa ma Laauli ae follow mai tua le isi article a Fiame ma Laauli. Guarantee, e le i ai se mea, e le i ai se tala a Laauli ua faia i le mea lea. Se mea? Guarantee. Ma e, day one, ua ia te au, ou te iloa ua expired ia polokiki. Ua ua expire polokiki a Tuilaepa. You know, faapea lava tatou ia ai ona o le emotions lea na fai nei ma tulaga uma. O le faavesiga o tatou. Yes, a lea, lea e faasoa atu. The moment e me'i mai ai i totonu Tuilaepa i le caretaker pe a tofi e le Ao Mamalu o le Malo, kolo, e kolo. O a uma lava nei maliliega ma nei mea uma, e le popole le tamaloa lea i se mea. Yeah. O le mafaufau lava ia o Tuilaepa, he is above the law. Vaai la oe i le mea lea e tupu, e oo i le Faamasino Sili vaai le alualu lea e alu i ai. Kua, kua ova le alu Kua okegia leaga e leai se, e leai se koe, e leai se faaaloalo i le isi, i le isi poukukoa. Ua, ua tau sootaga, ua tau aiga, ua tau, ua kua fuli lava e faaleaga. A o ai na tofia le Faamasino Sili? O ia! O ia! Fai mai o le, fai mai o le, o le tofiga mai le Atua. O ia na tofiga. A lea ua fai mai kofikofi mai le Atua, a lea ua toe fai upu i tofiga. O ai la lea e fai ai? O lea ua faifai i le Atua pe afai o lona finagalo lea. O le Atua na ala ai ona tofia ia Simakiva. A o ke fai atu o faamatalaga ia e fai. A, ua laga mai e Tuilaepa le mea foi lele ina ia o uma mafaufau o tagata pe afai e te faiina. Aua e le i fai, e le i faia le faaiuga a le Faamasino a lea ua, a lea ua amata fai mai na te le talitonuina le Faamasino le Faamasino Sili. Silasila i le Atua, a ta foi nei tua i le taimi a o, a o i le power le tamaloa. Taimi o power ia, ia, la e power, ua ke le taua se Palemia. La e power. Ae malosi atu le mea lena i lo le Palemia. Leaga a Palemia, e i ai isi i luga la e i ai le Ao o le Malo, ia, a o le taimi o power le toeaina, one man band pe one man gang. E ke silasila oe, na i ai le taimi na matua le popole ai le toeaina ia Tuilaepa i le tofiga o le Ao o le Malo. Manatua ana suiga ia na sui ai. Yeah. O lou fiaka ia, ae ina ua tofi le whakau, tofi le Faamasino Sili, praise, Yeah. mai praise, Wa. taimi ngā Wa. malonga le iloa. O lea o le a galue mai le Atua i ai, ia, ona ua, E fai ia, mea sa. Matua vivii le Faamasino Sili i lana tofiga. Aua o i ina lea na tifa mai ai foi Nelson ia. Ia Vui. Ia Vui. Manatua o lea na i ai le mafaufauga faapea o Vui. Vui le- O Vui lea la CJ. Ae uma aega piki atu le tagata na i nei ua sa loia i nei ia, ia Simakiva. I lana recommendation. Yes, ia o manatua o ia. Na uma loa la ia lea, fai ai ma ana tala, ia o le tofiga o mai le Atua le tofiga lea. A o le taimi foi lena, na matua sui e Tuilaepa e aua ne i toe faalagia ia se ao mamalu. Ao mamalu o se Malo. Na o le Ao o le Malo, aveese le upu masiofo, ae tuu ai le faletua. Suiga ia na fai e Tuilaepa. Sa le i ago ai, leaga o la e na te uua le power. Ua nei la le suiga lea ua i ai. Lea ua solivae le CJ sa siisii. A, a lea ua siisii le Ao o le Malo sa soli i vae, tulou. Ae vaai. Ae ou te ofo au, tulou a. Ou te ofo foi au i le afioga i le i le Ao o le Malo, whakoi foi. He knows that pretty well. Nga o la ua e malamalama i le mea lea e tupu mea ia. Ae i lau faalogo atu, ese matuia upu a Palemia fai mai, faalogo mai ou taliga, Faamasino Sili, faalogo mai ou taliga, o oe na e ola i Niu Sila. A, Ae vaai tatou i. O oe na e ola i Niu Sila, e le o matou ni vale. A, ua vaai upu na faaaoga. Ae vaai tatou. E le o matou ni vale. A, lako e ma upu i tua pei fetuu. Mai fetuu. A, o mea ke faiga i au whanau ma la, ma la, ma la, ma la. Au. E ke iloa, o nofo faalogologo faapea, talofa e ia Tuilaepa. O mea uma lava ia ua na faia e le Faamasino Sili, e toe pau lava i luga o lona ulu ma lana fanau. Vai tatou le le toe a whakafoki ngā mea lea, he thinks he's above the law. O longa mafaufau a lea a loko a e whai kala ia pai ma la whai matua le ia au ke whakula. Ae leai ma se kali e kali mai ai le Faamasino Sili. E ma mau taimi o le Faamasino Sili e kali ai. E mea la kali foi e. A sao lava le finagalo o le Faamasino Sili, la e sao lona loto ma sao lana galuega. The, all those things toe fall back ai ia tatou faia le feku. Talofa e. Ia, o le vaega lea ua ma faasoa ona o le tulaga i ia mau ia mau news e tau aumai faapea ua tau malilie. Probably se taimi ia ona faafofoga foi lea i le fofola mai o le fala polokalame masani ai ma le susuga Laaulialemalietoa. Ia se i aumai sona finagalo. But I don't know. Tatou te le malamalama po o fea tua, a o lau lava lea tala, o le taimi ola ua manatua ai le taimi ua agasala ai ia le uluai tagata. E aga agasala faatonu loa e le Atua ia tuu le kerupi ma le ma le peluafi Puipui ai ina ia puipui ai le aua ne i toe papai ai lima. Laau o le ola. Ah, le la. Whakaongi koe, nge ke o koe papai ai lima o Atamu ma. Ua aga o ngawhia, o le mea foi la ngā lea ua vaai atu i le mea lea. Pau lava le mea lea i le toeaina o Tuilaepa o koe fia papai. O koe fia pai a ua. I le laau o le ola. A ua i le kulipi. O le a le igoa o le mauga o le kulipi? O le kerupi e le o se, e le o se kulipi. O le cherubim, o le cherubim faale-papalagi. O le kerupi. O le kerupi, O le peluafi. A lea, fakupau lava le mea lea i o le koe fia pai. Ae faigata, ua fuli mai le tua o le Atua. Ua fuli. O le mea foi lea e ala ai ona avatu lau fautuaga tulou, e le faapea o se fai atu o se isi itu. Ae afai o lea foi e te tapena e te tago e te tapena i le palota ae faapea o i lea la e alu i ai o le vaega o lea ou te fai atu pea lau tala lenei, tulou. O se mea ua faatoilaloina e le Atua, e le mafai ona e alu atu ma sou poto e tago e toe faamalo, e toe faatu. E le mafai. E na o le Atua na te tago e toe faatu. Ae faatu e ala mai i le faamaualalo o le avea ma taitai. O le fesili, ua i ai se vaaiga faapena talu ona to'i i lalo mai Tuilaepa? Leai ma se mea faapena. O le mea faapena lea na ou ofo ai i le HRPP po o le a le mea ua toe sui le latou taitai. Ua leva ona tatau ona aveese le toeaina mai i. Ua uma lona taimi. Ua uma lona taimi, ma o lea foi o le a pulapula lagoto ia i latou e tatau ona tutu mai e sui le Pati. A o lea lava e faomalo lava le toeaina. O faigamalo, it's all about changes foi lele ina, o suiga ina ia benefit le ia tagata. Ae le o se suiga e benefit ai le pati ma tagata, ma le latou vaega. Tusa o lea o le a omai pei e atagia mai o le a omai e fai le mea e benefit ai Tuilaepa. Ia. Ae oti atoa. Ae oti atoa mai i Samoa ma le latou vaega. Ia aua o le mea lena, e le o mafai ona ifo e sui. E le o i ai se paleni. E le o ua moomia se tou taitai. Ia aua, you know, e le faapea ua e faafetai o le, e moomia se tou taitai. Se taitai lelei. E mafai ona survive i le generation nei ma le generation ua tea ma le generation a sau. Ae afai e sau le toaiga talanoa e na o, e na o, na o aso la, aso la, aso la, aso la, ae e faasala i aso nei, ma faasalasala i le lumanai, condemn le future, o le a la le mea o le a maua? A o le mea e faigata ai, e fiu taitai nei e feita i le future. E le mafai ona latou suia. Sorry lava se mea. Technology ma le future e alualu i luma. Ou vaai atu i le tapenaga a se tasi o alii faaolioli lea ua aumai a le HRPP. Ua manaia la ananafi na ta talanoa ai faaolioli le FAST. Ae ua ou vaai atu, o lea ua aumai i luga ma share solo se ua ou te share mai tua tagata. E i ai le, le sui lea mai Vaimauga 3. Vaimauga 3, ah. Tai o Aliiseu Fiti Aimaasu. Pe ma le itumalo ea lea o le Minisita o O i ea lea i ai le Minisita o Tupe. I think. Ia, Vaimauga 3 na. Ou vaai la ia i lana, i lana poster, i lana flyer. Faapea, oh, manaia, manaia foi, aua leaga e pei ona ou fai atu, tatou sailiili atu ia i latou ma ana. Tilotilo i Ai te i la ua ou maua aega ia lana faatofalaiga tusitusia i luga o le social media. Lea la na ou tago oko mai loa avatu ia Misa. Silasila ae le atunuu i tusitusiga a le tagata lea lea o le a faasauni e alu i le palota. Ia, o la e faa-Peretania, ae a faafaigofie i le gagana Samoa, ua matuai lau lava e le tagata lea le valea o le toatele uma o le FAST. Ia, na ou faitau ai. Ua matuai lau fai mai o tatou uma ia e mulimulitai ma seetia i tala a Laauli. Pe a e tago e le o taua la ae ke, you can read between the, fai mai o latou uma nei lea ua, ua, ua mulimulitai uma i le FAST ma mea uma. O le toatele lava o i latou e le i make ina le year 13. Vai. So, o le a la le mea faiga mea? Fai mai, vaai e fika fai mai. That is why the red team have had the most followers. Because as much as we want to deny it, most of the populations did not make it beyond year 13. Foliga mai o le toatele o Samoa e le i, e le i aoga. Kasi lea lau ai valea lea foi ua sau. Pei se uso o Limogi. Pei ni tama e tafale e Limogi. Leaga foi o le tagata lea lea sau lau lea e faia le mea. Mai, that is why it is even more pressing and urgent for the cultivated and educated to spread, to spread the fact. O le mea lea na te faaaoga le social media. Ae sau muamua i lalo fai mai social media plays on everyone's imagination. Ae o le a la lona, lona lagoga, taatia la Samoa, o le a lona lagoga i fafo mai, lea e faaaogaina le social media ma le modern technology, o lona manatu o tagata ia i fafo e le i oo i le year 13. A foi lea ou te fai atu, amata lau, amata lau campaign ae amata. Amata le mea sili na sese ma leaga. Ia, toe E le manaomia. Toe vivo foliga o Seli le E le manaomia ia ituaiga sui faapea. Vaimauga 3, ia matua togi se lapisi ia ituaiga manatu faapea. O lea na ou tilotilo atu i lana agavakau, a, misi le health, matua le, matua le kea i le, le fai le soifua maloloina o tagata. A le momoe mai le itumalo o la e i le falemai. La e i le falemai. Ae e le o i ai le, e le o i ai le soifua maloloina i lana agavakau. Ae silasila nei foi lava foi la oe. Ae vaai nei ana manu lauki. Se o mea, pe o vaai mea foi e le fai fesili o le Miss Samoa. Ah, what is your opinion about environment and climate? Resilience. E Kusa, kusa e, e sau ai nei mea. O le, se vai, e, kusa ua taumafai, o la e sau e promote mai lona mafaufau ma lona poto. Ae misi atoa tagata, galo atoa o le power o la i tagata. Yeah. A lea ua muamua lau le valea o tagata e le i alu. O, ia, o le tasi lenei o sui ou te iloa o fale palota uma a maua ni palota na o le taitolu. Ona o la e alu ia Vaimauga 3, ou te iloa foi na o le taitolu palota e maua mai fale palota taitasi. E le i faia lana assignment ma tilotilo i mea e manaomia e se sui mai. E le gata i fafo i inei. Ae e foliga mai e ese le pumoomoo o lana o lana sauniuniga. Vaivai ke, o i la, ou te fai atu sao ai ia, e fia alu e polokiki ae vaivai. Na, kusa e alu i kāiga. A foi lou fai atu, le ua oso muamua lau le vale o ka, le ua oso faaleaga tagata e le. Ua muamua faaleaga tagata, a o ka palota mo ngai. O ai e palota? E palota ni popopi. Faafefea pe a i ai tagata i totonu o lou itumalo e le i oo e le i oo i le form 6 po o le year 13 latou aoga? Faafefea tagata na? Ua e laua le valea o tagata o lou itumalo? La ua lau ai ma, la ua lau atu ai, ua laga ua faalautele. A la e iloa lelei o matua, ou te iloa e oo ai i nai matua na fananau mai ai ma ona matua, ona matua ma matua o matua. Tusa o lea ua matuai faaleaga uma e lenei tagata. Ma laulau mai fai mai what that, oh my god. Lona uiga o tagata uma e le i oo i le year 13 a tou itumalo, e le tatau ona palota i le tou sui lea. E le tatau ona tou palota i ai. O tagata foi e fiafia i le social media, e le tatau ona palota i ai. Ae ke matua oo i toeaiina ma loomatutua ua faaaoga le, ua faaaoga le social media. Ei, ae vaai tatou i ai. Fai si behind o le uso lea. Ia, se vaai la i ai, a le mea manaia, a le manaia ia o le sau o le, o le vave o le sau o le tekinolosi. Ae vaai la i le tau fai meli mai loa a le au Vaimauga 3 ia ua tau fai meli mai. O le alii lena, lea ua tamoe mai Vaimauga 3. O le atalii o le leoleo lea na falepuipui mai le tago faiuiga mataga i le faafafine sa falepuipui. O talavou. Ia, le mea lava lea e fai atu e faaeteete A lea e sau mai le au Vaimauga, ma vaai la i le sa'i ma le inosia lea la i ai. Ia na, lea ua faalauloa atu lau campaign i luga i. Aga ua e sau loke fua le mafuaaga fai mai e kuale. A aumai lava lau tala na lea ua fai faalauaitele i Samoa, ae avatu loa la e tuu i totonu o lou itumalo, sole ua oti atoa. Oti atoa. Ia ua e vaai sau uma le polofaila i luga. Ae vaai ai. Ia e sau ai ma le vaega, I think o si ona tuaa, former police, ex police. Na i ai mea nga na tutupu ai. Ia, o si ona tiga, sau ai ma mea na sii mai i Initia. Oh, lava le faila, lea ua sau uma le faila, lea ua sau i luga o oe. Lea faatoa meli nei mai ia. See, this is how fast social media. O le aoga lea o le social media na e taumafai e faaleaga. O le fast lea o le social media, na ona mention atu lava e se Atamalii ua sau atoa lou polofaila i luga i i. Ia ua e silasila la, o fea la se atamai ae vaai mea i ni tutupu nei? Ia, o le, Ni aoaoga faa-Iunivesite, o ni mea la ia na fai faa-Iunivesite lea e te tau talanoa mai ai, lea ua tutupu ai ngā mea na tutupu, tulou si ou tuaa. Ae sau o le faafafine. Ae tiga na loiga o le mea na fai e Tuilaepa ma, ma le Komesina o faiga o leoleo lea na taumafai e faaaoga le social media. A lea foi sau toe oso i luga o lena foi mea ua, ua, ua pe. A, e, e, e le o se mea e tatau Ae ona vai le oso e sau o le, tietie mai. ia vai le, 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 read, ngai lunga uma komeni. Read ma ke le ofo, ngai, ngai sau uma lou polofaila i luga Yeah. le Vaimauga Ua matuai e kau faamamaina lava i Mauga 3, tagata e le aoga. A o, a o, tas, a, a fai atu lau tala, a. O le atunuu lenei, o le atunuu, ua fai atu sao, o le atunuu lenei e le aoga sou alu i se polokiki ae te tau faaleaga. Lea lava, tasi lena vaega lea ua ma fesoasoani atu ai mo outou uma, whether tulou FAST, HRPP po o whoever, ae tapena tuu lou tau faaleaga. Aua e te sau faaleaga tagata, leaga o le mea la lea e maua. E iu ina faamavae oe ua e le fia alu i se palota, ae le i ta le palota. E leai se mea a Tuilaepa na maua i le tau faaleaga, e leai foi sau mea e maua i le tau faaleaga. Ia. Ae vaai la le ituaiga mea lea ua maua. Lea la ua e sau nei mau anava ma e fia ganuganu mai mau anava e le se palota a ni palalagi. Faa-Samoa ifo au anava ia malamalama ai nai tagata. Ioe. Ia o fea la ni mea e ke fai mai e, e uma le, le year 13. O, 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 na o ni universite nga ke take. A le sau e ke le si mea na kupu si au ka maka lo fai. Lea la ua sakia vange mai ai lunga. Ioe. Lea la ua vange mai ai lunga ma mea ia. Talu lou oso fua e loke le mafuaaga. Ma e faaleaga fua tagata. Ia, lea ua, lea ua fai atu. Ia ma pau le mea, e ke malama, oh, se ke fai atu alii ia kuaiga, a. Ia, o le promotion Ia, o le promotion nga ia. O le galuega taua, o le sue mai o ni sui lelei mo le isi mo le isi nofoaiga lea i luma. Ae le o le aumai o ni sui faasapasapa faapea. A, e le manaia e le, e le fetaui mo le tatou faigamalo lea e sauni atu i ai. Ia, vaai la tatou i ai. Ia, o le la la vaavaai tatou i ai, ae aua la o la i ai ma le nuu nga e tau o Texas. Nga le lavea mai ai i. A, faku, i le isi, aua tasi nga si ou nuu, nuu pele i Magiagi. Ia. E aua, e le fua, ua matua leaga tele lau tala. E aua na nuu lea o Magiagi, e te tau le alu fua i university, e te fanau loa e scholarship. Ioe. A lea ua nofo faapalagi a a faaliliu le mea lea. So le matua leaga lava lau tala na fai lou itumalo. A faaliliu e leaga lau tala ua e ua e fai mai e mafua na o. Ae silasila, o la e fai mai e sao e le sese ua lilifa uma tagata i le FAST. Ae sau ai loa i tua e fai mai, ae ona o le toatele o i latou e le i au ni 13. Ia, ala whakau longo itumalo. O longo, o mea ngai le. A le ku mai lau timuia. Ia. Manatua o lau timuia ia. O le Minisita. O le Minisita. O le FAST. Sa tulai mai. O tagata akamai. A vai o le tagata akamai. Tagata mai mauga tagata mai le itumalo le ma le koe tele tagata akamai la i ai. Ae le nofo faamaulalo le le aoaoga o le itumalo. Toe mafaufau pe le toe alu e toe faamavae, e le aoga oe le tofi. E le aoga oe le tofi, auā e sili atu lou faamavae aua e te alu, nai lo lou alu, a o le faiga lea la lote ai oe tagata, e toe sau uma i luga lou faila ma mea uma. Ona o le leaga fua o mea ua e oso fua fai. Ia, lena. Ah. Tatou se i leaga ua tele le e tele le faila. Se i tatou atu i le malologa, leaga o le mea lea e le emoemo mai o le sau o le lipoti, sole, pe i ai nisi mea, aua e faifai lava sau ma isi mea. Tatou atu i le malologa. Foi mai. Faaauau le polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ah, SMI. Fia faafou le lanu o lou maota? Afio mai loa le SMI Hardware i Fugalei. Ua i ai nei le matou aufaigaluega le tomai faapitoa aua le suiina o so o se vali ina ia fetaui lelei ma lou manao. O matou vali o lo auina mai i atunuu mamao ma ua mautinoa le anagata ma e umi foi ona aulelei ai lou maota. A o faatalitali ai la i le suiina o lau vali, o lo i ai foi nisi o matou vali e fai ai lau filifiliga aua le faaleleiina atili o lou maota. Mo i tatou o lo alaala ma papaaao i atunuu i fafo, faafesootai le Afioga ia Maiava Leslie Wolfe, aua ua mafai ona totogi i Niu Sila ae piki i Samoa lau oka. E na o le filifili lava o le lanu, matou te galulue i le suiina ona piki lea e lou aiga i Samoa. Le SMI Hardware, o lou paaga mo so o se mea faufale ma le fausiaina o uamea agagata. Few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BlueNet, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautai A'e, Breaking Waves, and Sports Talanoa. Your BlueNet subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BlueNet today. Taimi o le uati lea ua 22 minuti ua tea nei le itula e 5 i le polokalame o le Tautai Ae i lenei vaega o le afiafi ma le Susuga i le Taua. A o faasoa ai mataupu nei, se i ou afe ua uma le tua ia le vaega sa ou avatua i luga i ata na tuuina mai i le ta polokalame. O le fale fou po o le maota fou o le faipule o Aleipata Itupa i Luga. Ia amataga. O lea la sa ou faasoa, Leiataua ae meli mai ananafi. O le aso Gafua ea lea sa fai le faasoa aso lua ananafi. Meli mai ananafi. Pe fia maua sona avanoa i luga o le tautai ae. Yeah. Peitai la ona e sau le meli e fia manao ai sau luga ananafi. Ae ua i ai lava fuafuaga, sa i ai le interview e toe fai ananafi. Peitai, ia ona ua toe last minute le tulaga foi lele o le pisi o si tamalii, e le o se faatalanoaga faapolokiki. Na mafua ai ona ou reply la ia amataga, aua leaga e le fou i luga e masani ona sau i luga. Sa ou tali la ina ua meli mai tua, se i confirm atu se aso o le vaiaso lenei e tatau ona fai. Lea la na ou fai atu ia te oe ananafi le ia Ia, lea na e fai mai. O le a confirm e susu mai nei e fai. O nei ka talanoa ai. Ae ou te le iloa. O la ua oso liuliu mai au i luga o le la polokalame ma Pulotu. Ua ou te i la ou te ala ae nei i le taeao foi lele lou ala fiafia la a tau tapenapena loa issues ma vaega ma faapea e send ai se text e confirm loa tonight. Ae muamua open atu lau Facebook toeitiiti ova ma le 10 kilipi ia ua send mai e tagata i lana faiga o au i luga o le polokalame, ia, taatia ia lea, lea uso a faasalalau. Ma lou faalogologoga atuga, so le ua taalo i le tino alii le faipule alii. Ua taalo mai le tamaloa i lou, ioe. Se 3,000 po o le 4,000 gana liuliu ai oe. Ua sau le tamaloa i le ogaumuogo foi lele. O le ogo. Ae galo ia ia. O le 24 ogaumu ia taatia i i. E galo ia e le i faaaoga le tatou 24. O le uiga la o lau tala, se i ou toe afe lava se i fai atu sau tala i le vaega lea. O lou faanoanoaga, na ou meli ai loa i le taeao. Meli i le taeao ma Fai sau tala, fai sau tala. O le, o le, o le, o le, o le faanoanoaga ma le lave, ua avea lou gaugauta ma lou le onosai. A, ua e gaugau lava e te vave. A lea e faatoa lua aso, lea faatoa aso, aso Gafua, aso Lua, aso Lulu nei. Ua avea lou naunauta ma lou le onosai ua e, ua e seetia ai ma sese ai. Ioe, ua e seetia i le malu o le tai taeao. Ae pei lava ona ou fai atu, e tatau ona e onosai e te sau i luga o le tautai ae e tali ai le fesili lea. Leaga o i na avatu ai. Leaga o i na avatua. O lea foi ou te nofo i i ma le tou Tala o le Tupe mulimuli lea i le faaaogaina. O le i ata o le container na e faasaā lona puega i le taimi na tatala ai. O lea foi e i faamaumauga, o lea e pay le 2000 agai i le rent na e fai i lou fale i tua i Aleipata, o le ofisa o le Fono Faavae. A o lea ua la uma le paeaiga, a ua alu isi tupe maimau i fanua na tau tasua nei e fai ai le Fono Faavae, la ua toe ave e aiga i faamasinoga. Ma le anoanoai. O lea e te inu umaga lava sua o le mea lea. A lenei la ua e oso mai e sau fua e taalo fua i le tino ma e tau talanoa mai fua i more personal lives ma mea o mea faapena, relationship ma mea tulaga. Ae a faapefea pe a avatu e se isi se lisi o au relationship i luga. Ae o ni mea ia a ni sui faipule e omai e laulau mai luga. O lau fesili lea. O ni issue ngā mea, e i ai se lumanai o Aleipata Itupa i luga, e i ai sona alualu i luma i lou sau laulau mai fua ngā mea. Pau le mea la a tilotilo ai tagata, o oe le isi faipule faitala. O oe le isi faipule e te suesue tala. E le aoga la oe i le tautuaina o le itumalo. Leaga o lea ua e sau fai au suesuega tala ma ngā mea. Ae, what's your problem with that? Afai e mama, e le i alu se, sau, se, se tupe a le miliona, na e o le a la le mea alai na e fiki ma e, ma e impatience. Aisea e alai na e tafiki fua? Se e le tafiki se tagata alai loa e faamaoni, ae mafua na e tafiki. A vai laga ngai ai, ngai ke, nguiga ngai kau mai ngai lou tafiki, ma lou pungapunga solo. Ma e faaoloataua mai o, ae ke le sau la e ke sau e, o le a la le isi mea e ke fia sau ai i luga o le tautai ae? Ua o lau tala na fai ai. Ia. O o le a la le, o le a la le ka mea ka ke omai ka ke talanoa ai, lea ua uma ona e alu fai i o, ma e laulau mai ma e fai mai fua le i ngā mau. A o e malamalama o lau komiti lava lea ka send ina mai ngā mea ia i i. Aua ne i galo ia te oe, o oe o le HRPP, o le poloketi a le FAST. Na ona ou faapena atu ia oe. O oe o le faipule HRPP na tou keke'e i le poloketi. So o mea uma la ia e te faia, e i ai sui o le FAST na e inoino e le o fiafia i ai tulou. Ia. Ioe. O le komiti foi la e i ai HRPP ma le FAST. Yes, o ngai, ngai, ngai e filogia. Pe e ke fiu lava e faasufi, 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 e i ai lava e alolofa moni leaga o le poloketi o le poloketi a le FAST. Fia ni auala galue ua e tasua i tua i Lalomanu, leai ma ni mea ua faia. Fia ni tupe ua alu i konekarate ma loli a Peseta Vaifou, na tatoso atu ai container i tua ma toe tatoso mai ma nga mea uma. A kau e toso ai container o. E mafai ona e tago e justify ngā ituaiga mea faapena. A la e mai le proof i totonu o le tou poloketi le isi poloketi na taofia. O le tou poloketi le isi poloketi na taofia. Ae alalaga na sau foi le sui, tasi foi faatalanoaga na i ai le sui na sau i luga, talanoa mai le misuse o funding o le tou poloketi. Ia sao. Yes. O le a la le mea lea e te alo ai? Ia na te i a lea ua e alu fua fai ngā mea faatamaiti ma faafaikala e te tu ai se palota i le ngā mea. Ia vaai la tatou i le Ia, o ke molimau ananafi na uma le ta polokalame na fai mai ki au, ia, o taeao tatou te talanoa ai ma le ma le afioga foi i le sui usufono mai le Itupa i luga, a, luga, a, luga. Ia ua ta fiafia ua ta look forward foi i ai. Ae ua kei sau nei fai mai, ia, ua ua tipi le avanoa, ua tipi le avanoa. Ia, pei ona ou fai atu lea taua. O lea ua oso, ae oso i o, e oso e faaaoga mai si la tama ma'i ma si la tama, ioe, ma atili lamatia ai fua ma le ola o lea faasalalau a lea foi ua toe loa e sola mai nei i Niu Sila, ioe. Faatalanoa le tagata e le o malamalama i le mea lea na. A lea ua osooso i o o faatalanoa i o, aua, of course, of course e, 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 e fai atu lava e Pulotu mea e te fiafia ai. E fai atu lava e Pulotu fesili aua leaga e le o malamalama i le issue lea. Ae ia te au, ou te le toe manao foi e toe sau i luga o sau polokalame. Tulou, uma foi le... Ua i le avanoa ae... Ua uma foi, afai, afai o le faiga, le mistake tonu foi lea, tulou Leiataua, lea na ou fai atu, lea foi na fai, ou te pisapisa ai lava, na fai mai foi e Limoni i le amataga. Ia, ina ua uma ona faatalanoa. Ina ua uma ona faatalanoa ituau. Ia. Ae ou fai atu i ai e sau, ioe mai, Ae oo i le aso na loloma, 2 days later na loloma ai le faatalanoaga, ae fai mai ua taofi ia e lana loia. Ae oo ai i le aso na sosoo ai, oso i le Aso Sa. Ae oso i le polokalame, ae oso i le polokalame o... Sau ai le akoaiga. Ua nei la. Ah. Leaga e i ai le upu faa-Samoa, e fofo e le alamea le alamea. Afai lava o issue na avatu i luga o le tautai ae, e tatau ona e toe foi mai i le tautai ae e te sau e tali ai. Ia. O ai le isi na sese foi i le mea lena? O Loau. A lea na uma na, na ona uma o susunu ngā fale, sau luga le matou faatalanoaga lea na fai e se tama o Vaai. Ou vili atu i ai. Afio mai. Ia ae fai mai, ia, o lau laku la, o le fai atu, e tatau ona e sau, leaga la ua uma ona matou faatalanoaga le isi side o le story. Ia. Afio mai la, ae uma aega fai mai e uma sau, a ou vaai atu, ua oso foi oso i o fai lana faatalanoaga. Ua nei la. Aua la tou te feika pe a tou faafofoga mai ou te le solomuli i lau alu atu ia outou. Aua. Aua la tou te feika ai i le mea lena. O lea foi taatia le ta invitation i le Komesina o Leoleo ma le invitation ia Fiame e talanoa mai i mea ia na tatou talanoa ai. E le o ola i se isi mea ae le o tali mai. Ia lena. A foi lea ou te fai atu, o le, o la e tou te faapea ai ailoga e tuu ni avanoa i, ia, ia te outou le HRPP, e avatu avanoa. Ae faamolemole foi, e tou te le na o le tou fia feoso mai lava i luga tou feoso mai loa i le taimi le, leai. E tuutuu avanoa lava foi lele, book lelei lava le faatapenaga, leaga e le gata foi i lena, ae tapena foi matou ia ma mea uma e te sauni e te tali mai ai. Mai le faatalanoaga ma Fesolai. Ia. O le faatalanoaga ma Fesolai, vaiaso atoa na ou, na ou tapena atu i ai i le faatalanoaga lena. Ioe, vaiaso atoa lava, e oo lava i le FAST latou ia, e le na ona ou kei mai lava nei puna loa i luga nanei, e le faapena le faiga o se mea. Ia ui o lea, ia, ou te iloa ua e nofo lava oe ia ma e faia lou oe i lalo foi. Aua leaga o le sui la lea ua momoli mai i ina, o le FAST, o le afioga ia Taufua Edmund Ekimagi. Oi, Taufua. Manaia. Lea latou lea na ia le Taufua Beach Fales. Yeah. I Lalomanu. Ia, a tatou talanoa ia, ia ua lava a lena e fai ma pine faamau. Ah, Ua lava lena. Ua lava lena e fai ma pine faamau o le sui lena e le se sui sue mea. Yeah. Tele tupe a Taufua ma lo latou aiga, tele le latou pisinisi, ua iloga le latou tautua. Lalomanu, o le tou sui lena. Ioe, Ulutogia ma, ma, ma Vailoa, o le tou sui lena. E le moomia ni sui e omai suesue kala ma laulau mai ma o ma, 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 ma kalagua fua i pisinisi ma feau a isi ma mea uma ma tulaga faapena. Pau le mea i te ua loka ae ai ma lau susuga i lou suesue kala i ngā mea. Ia, aua e le toe nofo oe i Aleipata, lea ua fai lona fale i Vailele sau e nofo ai. Ia lena. Le a la le mea ua le ioe? Ua le le fai se fale faapea. Sorry, o lena e te nofonofo ma e lisi, o na e lisi i lou fale i tua le fono faavae. E le o faia se fale mautu. Ioe. A alu alu foi koe ku ai ma lea fale, o le fesili, faafofoga lelei. Ae toe alu e te toe faafofoga i le ma polokalame ma le na avatu ai le fale lea. Koe faamakamaka Samoa i le fale lea. O le tala na avatu i luga, ua tu lou fale fogafale lua, fogafale fia i lenei taimi. Ia, o Samoa e i ai le upu foi lele e asa le faiva ae le asa le masalo, a o tagata ia e masalosalo, o le majority o le tou itumalo lea e kasendina mai ma aumaia mea ia. O tagata foi ia e aumaia o le komiti o matai faiupu ma mea faapena, mo lou silafia. Ia. Ma e te faasaga loa se puega o se ata se mea e e e au i ai le aia a le itumalo ma le komiti, ua matua tele lava le masalomia. Nofo faasa, ae leai ni Tulafono ua uma ona ou suea i totonu a o Minisita Agalosa i le vaega lea, leai ni Tulafono e faasa ai na live e se isi se puega o se latou, se latou container. A o le container na avatu i Niu Sila. O se mea manaia. A o le container lea e tu mai i. O se mea manaia foi lele. Container la. No e transparency ma le manino o se mea e fai e se taitai ma se faipule. O le isi la au fesili numera tasi. Aisea ua ave le container tatala i o i Vailele? Ae le ave i o. A o le itumalo la e tu mai ai, e tu mai Aleipata Itupa i Luga. Ia, avatu ai ma fai le fale. Ia, e vaai. Se ai aga e onosai ma e malolo lelei, o sili atu. Leaga e le, lea ua ou fai atu ma toe faamanatu atu. E leai, e le o i o le pao lava ma e aumai, e umi na aumai, tilotilo, tilotilo ma feliuliuai faalaau mamafa. O le ma faasoa, e faailoa i le atunuu, e le na o oe foi na ua tu se fale fou. A lea ua talanoa atu, lea na fai atu foi, e uma ae lava lenei vaiaso alu atu ma le la vaiaso ma le la masina, o le a alu atu i luma, e le na o fale, o pisinisi. E i ai se tagata na omai, na omai i totonu e leai ni mea. A lea ua tutu. Ma o lipoti e aumai o lea e manaomia ai le fesiligia o oe. Afai ua fesiligia oe i mea ia e tagata o lou itumalo ma lau komiti, lea e avatu, o le taimi lenei e tatau ai ona sau e tali mai. Ia, e te le toe tali mai, a o la ua alu e tali mai o. A foi la lena, na alu lea e tali mai o, ma tou tagofi ai fua lea, faaoloataua ai fua medias. A o le faigofie ia. Afai lava na alu atu i i, na ona e fesootai mai ou tali atu, lea o le a saili, aua na ou tali i ai, ou fai atu, le afaina, a o lea o le a saili se taimi lelei o lenei vaiaso, lea e i ai ta fetusiaiga. Ioe. Ia ae ua e le to'a leaga na e mana'o lava e te sau i luga ananafi. A o le isi mea e faaeteete ai le ituaiga mea lena, o lou sau i luma, aua leaga o upu sao ma upu tautino. Ou te le mana'o tou te omai tatou fai ai ni tatou fefinauai ua mafai, no. Ae na, na, na ou iloa lava la ananafi lou le to'a, ia e oso loa, ua leai ni issue a, a le la ka faasalalau i o, ia na e oso loa la ia lea fai mai ai ma e talanoa, tuu loa lea o maa, au, ioe, ua tuu maa ae maa ia au. A vaai la i ai i le toaiga, ia, maumau le taimi i le ia tou. Ia, na na sina faamalamalamaga, o le mataupu leaga lea na, Ioe. lea na ulufou foi ta te talanoa i le afio mai o le sui usufono, ia ae. O le, o le faatapenaga o le palota lenei Samoa ma lau faafofoga maua, palota sao lava i le tagata muamua e alofa moni ai i aiga. Fesili lava outou, lea ua avatu le faataitaiga, fesili lava outou Aleipata Itupa i Luga. Na tou manuia i lenei poloketi, i lenei paeaiga. Now, e le o le poloketi e leaga, a o le tagata la e pulea le poloketi, ma lana komiti, ma lana taitaiga. O tagata na e tatau ona faaau, faauu uma i ai ia vaega uma ia tou te mafatia i ai. Aua ne i toe faaseea outou. A o le mea ou te fai atu ai, aua e tasi la lea lau tala e le o silafia, ia po o le a e te silafia. O tagata uma nei e lipotia maia mea nei, le ia taua, HRPP uma. Yes! HRPP. Ia o le mea la lena lea e matua le malamalama ai. Afai la o lea e lipoti mai lava e tagata o le HRPP Lau lava vaega. Se latou taitai, lona uiga faafetai, O le upu moni, ou te faafetai atu i tagata HRPP nei, o tagata sao lava ia e atamamai. Na e tou te iloa, a tou le manuia i le tou sui lena, sui, sui, aveese. Leaga o le poloketi e le mo se faipule, o le poloketi e le mo se komiti, o le poloketi mo tagata o le folafolaga lena o le poloketi. Ia, o le isi mea a o kai ai i, aua o mea la ia ou te auiliilia atu nei aua ua ou le fia manao e toe sau i luga, e le, ou te le toe talia lau susuga i luga o lau polokalame. Ae na o mea ia ou te tau laulauina atua, o ia, o ai tagata ia e te faafaigaluega i lau poloketi? O le poloketi lea le i ataua, o la e, o tagata ia e totogi tetele i le poloketi nei le komiti lea e faaaoga e le faipule, o tagata na tutuli mai galuega sa latou faigaluega ai ona o tupe. Ae mai koe faigaluega. Ua e vaai la oe i le mea lea na ou fai atu ai e, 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 e aua, e aua le taalo mai le tino. O tagata ia le, ke e i le teine ma le tama na i totonu o lau komiti, na e matua totogi pei o totogi o CEO, ae totogi i tupe o le poloketi, na tutuli mai latou galuega ona o tupe. Ia ua e vaai la i ai. E le tio le isi. Aisea ua e alauiga ai? O fea lou faamaoni? O fea lou faamaoni i na mea? Ia, la e malamalama uma ia Lalomanu ma Vailoa ma Ulutogia. Le aeae ai tagata nei, na tutuli mai ona o tulaga tau tupe, faaletonu ai tupe i galuega sa i ai. A lea aumai koe, tasi lea mea ua tatau ona fai i le poloketi lea ma le Koviti. Mo le agai i luma, e le tatau ona toe aumaia ni tagata na gaoi mai ni mea, aemaise lava mea tau tupe. Tulou lava. Ae aumai koe, aumai koe faasafafai i totonu o mea ia. Leaga afai na gaoi o, e sau foi i e gaoi i. Ia, tuu atu foi la, a faapea foi la e tuu atu foi i se faipule e fiafia foi i le mea lea, ia lona uiga o le kegi a le au gaoi i le mea lea o le a fai nei. Ia vaai la tatou i. E tau, e tau i tagata faigaluega uma lava ona i ai se Matagaluega a le Malo e interview uma lava tagata faigaluega i le, i le, i le Komiti ona o tupe a le Malo lea o le a o e lote. Ia ma maua ai loa la tagata foi ia sa gaoi a o la o le a toe faigaluega. A lena, o le mea mua lena na ou ofo ai. O tagata na tea mai a latou galuega o mea tau tupe, a lea ua toe o atu toe o toe lote tupe. Aua leaga o le poloketi o tupe. Ia, o le a la le mea o le a maua? Ia, lena. O le, o lau tali atu la lena i lau Afioga i le sui usufono, ia, ma ua leai foi so'u toe ikalesi e te toe susu mai i luga. Faitalia oe ia po o a ni au oe faamaumauga ma au mea e fai i lena mea, e le afaina lea. A o mea ia lea e avatu, o mea ma lipoti na e aumai uma i ina ia outou. O le le isi vaega, sa ou fesili ananafi, le ia taua. Sa ou fesiligia ananafi le ona ou te le i masani tele i le i le tina ia le tauva i Tonuu. Ae o avatu le manaia ia o le o le maea ae sau le a Sau loa le feedback. Leai ma se feedback, honestly, leai ma se feedbacks leaga. Yeah. Na aumai ananafi e uiga i le tina po o le, po o le tamalii lea e. A lea la ana le aumaia i le tele o isi feedbacks, ou te le vavala atuga, e ua leva na tautua aemaise foi nai o latou aiga i tulaga o faleoloa i Tufuiopa, ia aemaise foi o Apia ma le tautua ua iloga. Ua leva foi na tautua ia, ia Tonuu i totonu o le nuu as a representative of women's. Yeah. O ituaiga sui na, sui e omai e leai se faitioina, leai ni gaoi, leai ni mea faa-corrupt, e amata ai le vaaiga o le itumalo. So faafetai ua maua le tatou sui fou mai ina i Vaimauga 4, a? Ia, Vaimauga 4. Vaimauga 4. Vaimauga 4. Aua o le taua, aua o au, na uma foi ananafi, ou taumafai lava e suesue, leaga e tatau ona ota malamalama, a, ou tago lea suesue atu i, i, i nai tagata ia na meli mai, ia, pe i ai lava se isi foi lele e faapea mai, oh, o le tiga ia Tonu'u, o le tiga ia, a. Ia tai pei la o le ta tama lea na oso atu nei, ta tama Vaimauga 3 lea, se vai o le alii afa le ta talanoaga ae oso mai alii me i kau uma, sau atoa lava le pologa fai le aso. Na oso mai lava e le i atoa se fia itula, na oso mai lava toe oso atu ua maua, maua lelei. O le mea la, o le ituaiga mea la lea lea o le a maua nei i i. Ia, ma faatapenaga, aua leaga o lea ua tatou vaavaai atu, o lea ua sau matematega ma tusitusiga, ia, i se palota faavavevave ma tulaga faapena. Faakopekope. Faakopekope. Faakopelau. Ia, po o le a le tua o patatua o nei mea uma. Ia, ia te au lava ia, o le tapenaga lava ia a tatou, tapena oe e te palota, ma ia i ai le saolotoga e te palota ai. O se, o se galuega matua faigata lava i taitai o se pati lea o le a tamoe aua ou te masalo pe maua se fa, fa pati, aua e i ai le pati foi lele o le, o le, o le HRPP foi lele a foi nei Molioo foi lea. Ui, e sao alii ua tau galogalo atu lava lena pati. Tumua ma Pule. Tumua ma Pule, a. E i ai le pati a le SNDP, aua o le SNDP la ua i lalo o le FAST, pati a le Tautua. E foi le pati foi lele na tau osooso ma o le Republic Constitutional something, lea e i ai ia Sa'u Brown, lea foi ua leva ona tautau mai. So, e possible le fa pe lima ni pati e omai i le faiga palota lea. Ae o le mea e sili ona faigata, ona foliga mai o tagata lelei uma lava, ua latou filifili e o i le FAST. O se galuega faigata tele la i se taitai o isi pati, lona uiga o le second best lea o le a aapa i ai. Ae, ae silasila nei, o, o le malie ia, a, o le malie ia o nai, o nai fafatala na oo mai. Ia, o nai tala aua e lelei lou tavatua faapenei, ona ta te, ta te le malamalama, a, a o tala na ota maua mai lava ae vili mai ai foi matou mai Savaii. You know la, o le mea ua ou tei i ai. Ma leaga e lua sui o Satupaitea ia na momoli ae nei i le FAST. O tou vaai outou, ua tou pisa, tou pisa si o matou itumalo o le la pae, lenei paeaiga fai mai e leai ma se isi e tu mai le FAST. Ua leaga e sao na o HRPP na o. Ia outou vaai la i le sau soli a Satupaitea lea ua sau ai. Lua sui ua momoli. Ae i ai la le tala malie na ou maua alii aku. O lea la leaga ou te, ou te fia, ou te fia faamaonia mai le tala lenei. Ae fai mai ina ua maea ona momoli atu le sui muamua o si o matou, a, si a matou pitonuu i Satupaitea, ia e le toe na ma le laina le, le susuga i le Samoeleo ia Tavuitafu po o Tofa le Vaimalae. Tole ae vili mai le tagata ia ki au. A o le tagata e vili mai, e vili mai, e vili mai e faigaluega i le ofisa o le EPC. Ae vili mai, fai mai, Toli, o e malamalama, aua o au ua ou vaai atu ua toe momoli le isi matou sui. Ua lua sui. Ioe. Ae momoli uma i le FAST. Ae momoli uma i le FAST. O au la lenei, ua ou faapea, ue, o le a le, le mea ua, a, ua ou tau saili. Ae maua mai le tala ia matou i, ae fai mai, Toli, o le taimi lava na vaai atu ai Olo ua momoli ia, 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 ia kafu, tulou le, a, ia, ia kafu, kafu po o, po o le tofa o le Vaimalae ia Asiata Kafu. Taimi lava na momoli ai o le FAST, vili mai loa i ai ma Olo. O le a tuli oe. Sorry. Io. Manatua leaga o le matou tama, tasi lea tamalii o la e vaaia le EPC i Savaii. A la la tuli e le Minisita le tama faigaluega. Ah. Ia, ua faalogo ai la fai mai, na ou tago lava la tau suesue atu leaga e le i maua sau koneti leaga e leai se numera a le, a le, a le afioga foi i le sui faaolioli ia au. Ae na o isi la aualii ia i totonu o le Matagaluega, a o le aualii la ia o Apia i ai. Ou fesili atu loa i ai, Sole, e sao le fai mai, ia. Vili atu Olo. O le taimi lava na vaai atu ai ia, ia Honourable, aua o le tala lea, o le taimi lava na vaai atu ai Honourable ua post mai luga i le FAST, a, ua, o le ua momoli ia, ia Kavuikafu. Ua manatua o le tama, o tasi lea o le ACEO lea i Savaii. O so ia la e faa mo le EPC. Mai o le taimi lava na piki ai i luga i le tamaloa o Honourable le telefoni. Skai faasukui. Le a lau mea lea ua fai? Ia, kapega isi, kapega au mea o le E sawa, o fai, o fai faasutui. Sorry. O fai atu, ea. Sorry, ka lo fai alii si ou sorry. Ia, o lea la ou te fia iloa pe i ai se faamaoniaga o lea faamatalaga. Ioe. Ia, aua e ngā ona ou tau talitonu, ona o lea e pei e sau mai totonu o le ofisa o le aufaigaluega. Nga e sau ABC, ia. E sau ai totonu mai ngā. Taeao la maua le faamaoniga, a. E sua e kongi. E mo, ui, a vai ia te au, leaga, o, e le suia le numera Olo a. O le numera lea. faapea maluga mea leaga. Ia, se i leai la so'u koneki la ia ia ailoga foi e tau sao mai honorable ia au mea na. Ae ke iloa oe, e lelei ke au le mea na fai e Olo. Aua o le mea lena e tatau ona fai e Faualo i lana komesina. Ah, o lea ua tatou tilotilo mai i ituaiga scale ma le power lea e i Minisita. Na o le sii lava i luga, tapena o mea, aua ne i ou alu atu taeao e totogi o le ofisa. Ah, ituaiga power lelei uu e Minisita. Ia, faatu le uiga o lau tala, vaai la i le ituaiga fatu, pe a faapea i le, i le, i le, se ua te i ai foi o fatu, ah, se le o i ai se tala faapena o pa i o le matou nuu o la e sologa lelei mea uma. Ia, ae fai mai, ia, o le ua ou faitala atu asi a o le, o le, o le telefoni lena na matou faalogo ai. I lau faitala atu foi la i le kei o Faualo, a. Ei. O latou tagata o latou aiga na sau mai ai o galuega faavaitaimi. A. Alu atu la i o i le Ofisa o Leoleo, e le, e le taliaga. Sau loa ia Faualo, aua e aiga, fai mai o lona kei lelei ia, o lona kei lelei Faualo. A o Faualo, oh, Commissioner, fai mai e i ai si ou kei lea o lea e fia alu i o o mea faaleaiga e aoga i aiga. A. Fai foi le kilia o lou kei lea. O le mea la lea ua i ai taimi tatou te talanoa ai, pe faafefea ona sao mai tagata ia e i ai latou records, tagata falepuipui. A o lea ua ia te au le record tagata lea o le kei o Faualo fai mai e aiga lelei ma Faualo. Na fai lava le tala a Faualo la e nofo i totonu o le ofisa. A se Commissioner, a, vaai si ou kei lea e fai sana kilia leaga o mea e aoga mai si o matou aiga. Wow. Ia, lea ua i fafo le. O lea ua i fafo. Surely. Ah. Ioe. Tautia. Le kiwa ka ko kau make make si aso. Pe faafefea ona sao mai tagata ia i fafo ia falepuipui. Ae manatua la, o tama la nei le o mai, le tele ina faasoesa. Sao le. O le sina laitiiti le i Australia o ngā po o tago ea kau faamalosi se tasi o teine pa, tamaitai papalagi. Fai mai. Fai mai, kau kō lau kalamoʻi ina fai i ou luma le upu lea. O matou le fiafia i le matou tama lea leaga o mea matou aiga e a ma a ma a. Ia, fai atu, ia, vai. Ua leva ona aumai a o lea faatoa ua matua i le faiga o lau tala. Ia lea ua matua loa fai atu loa. A ia, la ia na ou fai atu. Ua tatou vaai tatou i le alu o le tau faafefefefe lea ua i ai. Ia, which is okay le o malamalama se i uma ua te le iloa po o se i fesootai, ia, aua leaga a ta fai atu foi lava, a ta fai atu nei foi lava, ia, e faapea mai, aua e tasi lava e faapea mai honourable, ia, leai, Tiata e sese uma ngā mea, ioe. Ioe. Ah, e sese uma ngā mea, ma uma ngā mau mea e le, ah, ia, e leai se afaina o ngā tulaga. Ah, ae pau le, le, le vaega e ala ai ona ou fai atu. Ia, o kala o lea e, o le, o le, I think o le, o le auga tonu o le, o le vaega lea e fai atu ai. Faafetai ua amata ona i ai ni tagata i totonu o Matagaluega. O la ua finally ua latou iloa. A. Foi lele ua ese le mea ua i ai, aua o le upu lea alii a taua, na ou maua mai i tagata ia e foi mai Samoa ma tagata ta te faasoa atu i ai. O tua lava ia i afioaga, a, seivagana nai tama foi na toeaiina faiupu ia tele ina o atu ia, ia faipule ma, ma, a, ma pei e ta, e tativi foi nale ma, a o le lavaloa lava ia, a, a o le lavaloa o le toatele. Ua latou talitonu ma ua malamalama i ai ona o le polokalame lea. Ioe. Ua matuai malamalama i ai ona o lenei polokalame. Matautia foi la alii nai au oe Ori e ke. Ia ua ua totogi ai 3 masina talu mai te au a o musu e fai atu a o la ua fetaui le taimi e fai ai. Ua faailoa mai le ioeina e le Afioga i le sui usufono o Aleipata Itupa i Lalo o ona moliaga i le tulaga o le ave taavale faatamala ua oo ai ni manuaga tuga i se isi tagata e tusa o le faalavelave lea sa tulai mai i le masina na tea nei i ina i le Mafa. So o lea la e faatali se faaiuga. A la ua ioe ia le afioga ia Faleomavaega by the sounds o le report. Yeah. I ona moliaga. E i ai mea na ou matau i le faaiuga. Ah, o le faaiuga la i ma le talosaga foi lele aua le e aua ne i record ina le vaega lea o se criminal charge. O lona uiga e ioe le faasalaga, ae aua ne i faamauina o se solitulafono, you know, criminal. Ia, manatua e i ai vaega faapena, aua ou te iloa foi ana i ai suiga loia. E i ai vaega faapena e oo foi nei, tusa o le mea foi lele o le discharge without conviction. Conviction, yeah. Yeah. Aemaise lava pe a faapea o se uluai taimi. So, o le vaega la ia lea, o le vaega loia ma, e ma, ua laga, you know, o lea ou te talanoa au ia, e mafai ona tupu vaega faapea. Mea foi lele o le, mo le uluai taimi faatoa e tupu ai se faalavelave ia, se tupu ai se mea faapea ia te oe, ma mea uma lava faapena. Ia, ona apalai loa lea, tusa o lea ua sau ua faamaonia, ae e i ai le mea foi lele, o le tauga ea lena, discharge without convictions or something like that. Ma e talafeagai foi aua leaga o le tele o faipule e malaga, ia mataulia malaga e i ai le card foi lele, o i ai sau criminal charge, ia e pei la e mataga le fai atu o se faipule ioe, ae manaia, e na e talafeagai ia te au le mea lena pe afai foi e talia. Yeah, you know, to me, e le faapea ta te fai atu, ae ia silafia foi e le mamalu lautele o le atunuu. Aua ne i tulitulia fua, aua ne i tatou take personal ina vaega o le faapolokiki, tulou. Aua tatou taatia mai la, faafetai ia fale o Mavaega. Ia, la ua nofo faafaigofie, e le i ai se mea o tau alo ai fua leaga ua lavea ia ia le tagata. Olaga faapena. Ae o la e i ai lava foi tulaga o Tulafono o avanoa ai le talosagaina o se faasalaga foi lele o se faaleaogaina pe faataape faapafala e aunoa ma se, ma se record faapena. Ia, a Pau, pau lea, ia, pau lea Asiata, aua ne i faatusatusaina le faamasinoga lea a Faleomavaega ma faamasinoga o la e aafia ai isi faipule. For example, Laauli ma foi le faipule eseese mamao lava. Leaga ua i ai tusitala ua faatusatusa le tutusa o le mea lea. E, oh, mamao tele. Mamao ia. E se pei o le tala a le Tusi Paia e faapea ona mamao sisifo ma sasae. E faapena. E ese lava lou alu atu soa fetoai soa lavea. Ah. Ia e admit ina e sao aua leaga e le o se iku na avea le taavale o oe. Ese le mea e tau o tala. O tala feaveaveai. Tala e le i faamaonia e leai. Ioe. Leai ni mea e le i. Hei o kusa o le mea ngā lae o moliaga ngā lae fai o ia tulou lau le Malietoa ma fepuleai ma nisi. Usa o mokala. A o le mea lea, e te le o lavea i ni kala o lea na e lavea i le ka, o le tulou. With much respect. I si aiga ma nai tagata na, leai o lea na soa sao na fetoai sao lava le taavale na ave atu e le tagata. That happens to be the faipule. Tusa e se akaka na lavea i le moko, e se akaka na faafua le moko ae le i oo le moko. Ia, so ae o le otootoga la lena, ia, o lea e faatali po o le a le tulaga o lona, o lona foi faasalaga ma tulaga ua i ai. Ia, lona uiga la a tatou fua atu la i o i le Kapeneta, ua na o le 14. La i le taimi nei. Ia. Manatua la lea ua le toe Minisita, lona uiga, aua sa pei sa, pei sa, ou te lagona sa depend uma le toe foi mai, i aiaiga o le case. Ia, a o lea la ua sau. I wonder la pe a faapea e sau la e talia e le Faamasinoga. O ai le, o ai le preside i le Faamasinoga lea? Faamasino, Ke ke le O le uiga o lau fesili, ae which is e manaia foi pe a susu mai e sauni i le aso taeao. O lau fesili la, a alu alu nei la ae talia le apalai lena o le discharge without conviction. A alu alu nei la ae foi lele talia, I wonder la pe e mafai ai ona toe foi ia i lona portfolio faa-Minisita. I don't know, pa o lau fesili lena. I don't think so. Kai lo isi sapo ia, ia, ia ke au ia le ka koe foi lo ko faa-Minisita. La ua, ua soli le Tulafono ma ua faamaonia lana solitulafono. Toe le tatau ona toe foi i lona tofi Minisita. Nofo foi pea i tua i le mea la ua i ai i le taimi lenei. Ia, aloaia pea le. Ma le isi mea la ua uma ona allocate ia lana portfolio i isi Minisita. Ia, manaia la ae o le a faalautele ia le aso a taeao e e taua le faalautele ia i le susu mai o le susuga i le alii loia. A ou te le iloa po o ai, e faifai foi pei lava o le faamasino ia ia Talasa. E lea ka fesili i le tatou polokalame. Se se i o ka o ka o ka mo kingo. Ah, ia lena, ia po o ai le faamasino, ia le a toe, a. Ae e taua ia o le vaega lea, e le, ai o le malie ia. Ua ou vaai atu lava foi lele agai i tapenaga atuga o cases uma nei. O lea ua matua vave ia o le process ina maiga o cases ananafi. A lea lava tou te faatali, tulou, ou te pisapisa atu lava le case lea i Faleula, a Loau, Yeah. po o fea ua fai ai le case a Gafoikoa. Yeah, yeah. O fea ua fai i ai le case a si leoleo lea na faga e tulou tagata valeina i Fasitoo-uta. Case a Laauli ma Vaele. Fea le case, ia, manatua o lena, ua tatou malamalama uma o le case lena. Lea ua ou iloa nei, e le o manao Fiame e fai. A foi lea na ou fai atu i le tatou faasoa, I won't mention the name o si malu o le Malo lea, lea, lea na faasoa mai, leva na sinia i Samoa. Tagata tonu lava lena na ona faailoa mai ia te au, o le process o mea nei pe a aafia nisi o le Kapeneta ma le Palemene. O le process o le Komesina agai i le Minisita, Minisita agai i le Palemia. Yeah. Ae na faasoa mai, na i ai foi ma ia i mea nei i le paeaiga, i le faigamalo ua tuanai atu. Ua faafia na vili mai Tuilaepa, la o ma le Minisita, saofafai i totonu ona o cases o nisi foi o faipule ma nisi o Minisita a le HRPP sa laumanuia ma aafia i ni Tulafono. O i ia la na sau ai le yes ma le no. Kele o mea, ah. Ae vaai la tatou. E foi le, e foi si aiga lea na vili mai na o le oki o, o si tiga na pe foliga mai na ku'i e, e se isi le tamaloa po o le a, ah, ku'i oki. Na o atu e o sauni i laatanu ae toe avatu lava le poloaiga mulimuli e, e taofia e fai lona taoto taotoga faapitoa. O lalo o taofia lea toe foi mai tagata na o atu e o i le oki. A o lea foi ta te le o faalogo atu lava o lipoti mai lena mea. E foliga mai o le tiga ua ku'i ae le o lona toalua, i te i ua fai atu sau tala ae foliga mai na ku'i e, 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 e manua ma, ma liu le ulu. Ae vaai tatou. Tele ia. O le matua tele lava. Ia, o lea ou te vaavaai atu i le toatele o i latou, lea la ua ou toe manatua, se sui foi lea lea na ta avatua i le amataga, o lea la ua ta oo toe manatua atu le atalii o Fineaso lea sa pule i le, lea sa pule i Tafaigata. Tafaigata i le falepuipui. Falepuipui. Oh. Ia o se matua mataupu na laulau vivilu koe o pepe koa whakangau ananafi e le i malamalama i le ngā kesi. Ioe. Oh, ia e faigata tele. E faigata tele lau mataupu. E matua faigata tele lau mataupu. Ioe. La rest for now. Ia, ioe. Rest for now. Se koe alu e koe attack mai lau, fai mai sau, sau faatoesega ma sau... O ia ia i lou talitonuga ia, aua o Vaimauga 4, a, le, le na talatalanoa ai. Ia te au ia la ua matua tamau a, a, la ua matua tamau a manatunatuga o, o Vaimauga 4 agai ia Tonu. Ia. I le sui tamaitai. Makuaʻi tamau ai i ngā mafaufauga. O lau vaai foi ia, ia Faaolesa, e le alu se HRPP. Oh, ia, okay. Yes. O le, o falo independent le o falo ke. Ia, o lau, o lau, ah, o lau, o lau tilotilo lena i ai. Ioe. Yeah, but, yeah. E i ai, e i lau tilotiloga, e lilifa atu o le tagata lea la a migoi nei i ai ia, o le tagata lea la a migoi i ai Faaolesa, e milikino faatasi. Guess who? Tuala Ponifasio. O Tuala Ponifasio, ua laga e le ogatasi faiga faavae ma talitonuga o Ponifasio, o Tuala Ponifasio ma Olo. And I know that. E le ogatasi. E clash mai lava le aualii ia and they even themselves na latou na faasoa mai ai. Ia, E i ai la nai au agelu tausi foi. Agosa nei agelu. Agelu. Matua o agelu. Ah, mid age. Agelu. Ah, feleleleleaʻi solo a. Ua amata na na ina ia tava na pue mai foi lele o la e fele a. A Kuala ma ma Faalsa ka tupau. A silasila ʻoe i le i le level le i ai le tautai aʻe. Ei. Ia taua, o le level le i le tautai aʻe. O le kusa o le ua safafaʻi nei le aualii e makamaka mai. Faapea, what? Ah. Ae le sese. E le sese. O la e sao lelei ia. So ia te au la. So I agree o le faatulagaga lea o Kiakia Graham, HRPP, o le susuga ia Vaea Tutoatasi. Yeah, okay. Vaea, ah, sorry, Tautua, ah, did you say Tautua? Yeah, okay, loa e faaauau le Tautua, like, pe aga o fai te le masani tele susuga ia Vaea. O le former HRPP, ah, Kato Pau, o lea o le a me'i i le isi paloka, o i le isi Isi paki. O le paki ngā, o le paki ngā e for sure i ai ia Kuala, Ponifasio. Ia o le paki la ngā Kuala fia me. A o Faua leai, ou te le tilotilo, I don't think, ia masalo la, Kuala fia me, uiga la ia ma Faualo. Ia leaga e faigata koe o faatasi Faualo ma Kakupau. Ua leaga o Faualo o le right hand man a Fiame. Taimi nei. Leaga la le uiga lea ou fai atu ai. I think Fiame, Faualo and maybe Olo and Leatinuu. O le aka lea ia oe, e la e ofu lanumoana ia. Faualo. Ia, ia Kuala, pe leai. Ua i ai foi le isi aka na aumai e le tagata, pei e foliga mai. O le aka na e tasi. Ia, ia Tuala Ponifasio. O le, o le uiga o lau tala. I don't see e galulue faatasi Tuala ma Fiame in the next election. E le uiga la foi fai la piki. Yes. La foi ese foi si la, si la piki la e. I don't see it e ese foi. Ae, anyway. Matautia le mea lea la o i kākou sole. Oh yes. E foliga mai la e ese mea lea la agai i Olo ma ma Leatinuu, ese mea lea ua agai i Kuala ma lau vaega. Ae ua tu ai loa la ia ia Fiame ua o ia le. O tagata ia e toalua, ou te talitonu e faigata ia ona vavae ese. O Olo ma, ma Wayne. A, e leaga o le masaga. E faigata. E no, o le tau te, tau ke le o i nisi o o le kau ke kalangoa i le na i le i o le o le o le o le toalua lea e e e faigata tele nga nga sipiliki. Ia te au la ia, o le malosiaga foi lea lea ua alualu ai a faapea faaletulafonoina le taitaiga a Fiame, ona o lona mafaufau, o lea e i ai ana tama ia. A, so ou te le tilotilo, o Tuala Ponifasio, ou te iloa lelei, e fua foi i ana talanoa ma le tusi lea foi na e saunoa ai na na toe ave. O la e i ai lona loto i le mea sao leaga o ia o le loia e malamalama lelei lava o la e solitulafono le latou, le vaega la e i ai. Lea foi na saunoa i ai le Taitaifono, na vili atu fai deal o le a alu atu ma, a, ia te au, ai ana alu lava i le taimi lena, ai ai ana alu lava i le taimi lena o sili atu. Taimi e le i, e le i tetele, a, tafega. So o lau la lea tilotilo atu, e ese le vaega e i ai Tuala Ponifasio, ese le vaega e i ai Fiame. Ae o le a omai foi lele faapea e galulue faatasi. Ok, lea ua tomoaga le ata aua leaga o le tusi lea e atagia mai, ua leva tele na apulupulu e Tuala ia le toaiva. O le toaiva lea e pei e foliga o lea lea e apulupulu mai puki e Tuala. I think o Fiame o lea e Faualo ma ma Cedric. Faualo ma Cedric. Ia, leaga o lea e fai ma ou faitau atu i ka, o le uiga lea e fai ma ou faitau atu i ka sources ia e. O tatou taumakemakega aua e manaia le tatou taumakemake foi lele. Se i tatou vaai ai i se taimi i le taimi nei, la ua amata ona play cards a le a tagata uma nei lea e gagalo. Aua e ala ona tuai ona tatou tilotilo i le pati, leaga e fai ai le by-election a le tagata pe a o e fai le pati i le taimi nei. So o la la e taumafai le vaega e puipui foi lele aua ne i aliali i luga ia le mataupu lea aua solitulafono ai ia ia se vaega o la la ua iloa latou pati o lea e le i uma le faiga faiga le faiga o lenei tausaga, nofoaiga lea i ai nei. Ia, manatua foi la e le mafai ona latou o faailoa mea ia aua leaga e toe foi uma e fai latou E fai latou by-election. Mea na e leai ni totogi tatou A o la ua talatalanoa, o la ua milikino, o la ua taupulepule, mea uma faapena. Ua inuti, ua E le oe, e o lou te aka, o lou te ata atu. O lea ua aumai i luga e fako o tagata so le male ka sendinga mai o o koe ka send uma mai e ke au aka o si o si faipule o Aleipata i taimi o o o, o vaai le MNRE. A lea la ke vai kori ma ka o ka mai kai e ka send mai ai so. O mea la nga e ngā for your eyes only. Ah. Ia, le va le va kala na o le vave faku le ah. O le vave ai ai se mai kai ro ke vai ko ile ku mai ro ngā ka o New York, ro ku mai ro ngā. Wo wo o New York. Oh my good boy. Okay. Faafetai lava i tatou, faafetai i tatou fans ua laga o le mea lea e i ai. Ua tau le sue ni information. Na pau le mea taua o le soka, pau le mea taua o le soka po o fea le mea e tatau ona fai ma le mea e le tatau ona fai ma sue po o fea O le ua oo ai mea ua laga mai le alolofa laga o le tagata nei ua aumaia vaega pei ona ou fai atu. Sole, e oo ai tagata la i Samoa, e leai e le o, e le o pogisa ua malamalama ma tuuai faafetai mai le ta auaunaga. Lea foi la ua pisi tagata, ua laga ai ua alu le tagata lea faifai ni au a, fai mai o le a, o, you know, my personal life, o le a ma le a, i tua ma. By the way, ua galo ia te au. Aua ne i galo i lau susuga, o au o le Aleipata auliuli. Ke kia pau ia te au faamanino le mea lea. O au o le Aleipata auliuli a. O lou faaiu le faaiu o si ou tiga, o Makiu Kaisia, faaiu mai Mutiatele, na e seei mai ai le suafa Laupola ma le suafa Saomai, Saomai Pouli. So o au o le Mutiatele, o le Aleipata. Ioe, o le usuga na na usu mai ai le toeaina Falelatai, tama lea e tupuga mai si ou tiga. Usu mai ai le toeaina mai Falevai, Falelatai. Usu mai ai i le loomatua e goi ai Ioana o le afafine o le Tuia o Tafua. Ae maua ai i ina i le matou. So o au o le Aleipata, o le sale aumua auliuli, o le Mutiatele, o le Aleipata. Mo lou silafia lau susuga lau afioga i le faipule. O Vailoa foi, le anoanoai o ou aiga la i ai. Ioe, le anoanoai. Ia a lea la e tau au taalo. Ia a lea la ua fofola mai ma ia mau mea ma ia mau mea o e le MNRE ma ngā mau gasu. Ia. Se pe ala u kango e kau ai ka sen pe ke ro e la u ka isi le ro wa o isi mea fa pe isi le ro kango ka sen isi ka ngaka e ka fila ko e post i lunga. Ke le fia o kango e post i lunga ni la pisi ma mea uma. A fai foi le ko ke sen sen nga i ka ngaka i i Ioe. Ka ko se sa o kara le se ni ka ko flag carriers foi. Ka mala ia ai maua i la muku. Ia, Ah. ma ola pi. Ma moli ma ola. Ia. Nga ke foi la ia u faapea me o kākou le behind ni ngai mea. Ala o mea le ka sen me ka. Ioe. Na, ua kele, la kele e ale, sa le ko inga sa vai. Ua kele ange ale story o le mea lea. E. Yeah. Now I can't wait to go home o faitau ai mea ia. But o, o Vaimauga 4 ia ia te au ia. O le tatou suina o le faletua po o le tina ia Tonuu. O Vaimauga 3, o i ea lea na sau ai lau tama o Faakasi. Faakasi. E leai lava se isi lesitala pito i Matautia a, e fai o le aga malie, ae leai foi se feenua. Mamalu, lau kamo, o, wha, o le best nga, o iloga le kaka lea nga, le whaakaukonga le whare ie. Ia, ia. Le nga alu, kuu pepa i lunga o le laulau, ma Oi, sau. Se ia. wangalo ia oe. Le, le ke manatua le mea na fai. Ai. O le sui nga, o le kako sui sao anga le wha saka, saka moe mai. Oh. Sa sau kauvaga. Ioe. Ia ae ou te le mailoa tele po o le a le tua o patatua na afua na le faaauau. A. Ae o i la, ua i ina lea na tulai mai ai si toeaina ua faiilagi le afioga foi ia Papalii Niko Lee Ang. Ia. O le nofoa tonu lava lea. Manatua foi o le nofoa lea sa HRPP. Ae na fai loa le by-election, tauva mai ai loa Samau ma, ma Lautimuia. Lautimuia. Ia, manumalo loa Lautimuia. Ia, lea la i ai ia le nofoa ia Lautimuia. Ae o i ai lou talitonuga, ia, tailo ai ne i te i ua i ai nisi ua faatapena ae na o ni na o, na o faatasi no ta, ioe. A o matou ia i Savaii ma le omai lea ua omai, sa foku la le isi. Mai Savaii. O momoli mai foi le latou sui o le FAST. Ou te fai atu lau tala sole ua matuai fast loaloa le toatele. Pei foliga mai loa sauni uma tagata i se, i se palota tuutuu mai i luma. Ua kopekope uma ai nei mea e le i oo i le taimi e faataape ai le Palemene ma latalata aua usually lava po o le 2 masina faatoa tatou vaai i mea faapea, po o le 3 masina. A vai lea e le i taitaia a o lea ua lea ua pisi solo ia le moliga o latou sui usufono. Ia, a tuu la i o Aperila i le tausaga fou, toeitiiti lava tausaga atoa lea ua fai le moliga a sui usufono. Ou te iloa o le masina o Iuni, o Iuni lava ia ou te lagona, Iuni, Iulai o le a faalauiloa, ua tatau ona faailoa faalauaitele i le atunuu mai Vaega Faaupufai ia o latou foi sui tauva. E lou talitonuga o le masina o Iuni, Iulai, ia ua tatau. O le foi na saunoa le susuga i le Laaulialemalietoa, ua i ai uma lava sui mai itumalo. Lona uiga, o Lepa ma Lotofaga, ua i ai foi o latou sui. Ua i ai. Ua i ai le sui a Lepa, ua i ai le sui a Lotofaga. Matua manaia lava. Ae le mafai ona tatou alagalaga ta uma se i faailoa ia. O e au faailoa lea ua ma faailoa. O tagata ia ua momoli o tagata na. Ae seiloga lava e sau se tala mai o i le FAST, ia pe ua ua iloa faalauaitele foi le tulaga pei o pei o tatou sui ia na aumai, ia. Na ou avatu laia lea. Na ou fesilisili lava lou mafaufau. Ia tulou a laga e ia lio faataumalama. Ia. Ae tatou atu ia le malologa. Tatou atu i le malologa Misa. Tatou foi mai ai. Tatou talanoa ia ua laga na ou maua le tala e momoe le tofa ia lio i le suafa Lavea. Manaia. Ae tatou atu mo le malologa a foi mai. Tatou afe ai. Hey, have you signed up with BlueNet yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BlueNet, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautaiae, Breaking Waves, and Sports Talanoa. Your BlueNet subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BlueNet today. Ah, SMI. Fia faafou le lanu o lou maota? Afio mai loa le SMI Hardware i Fugalei. Ua i ai nei le matou aufaigaluega le tomai faapitoa aua le suiina o so o se vali ina ia fetaui lelei ma lou manao. O matou vali, o lo auina mai i atunuu mamao ma ua mautinoa le anagatā ma e umi foi ona aulelei ai lou maota. A o faatalitali ai la i le suiina o lau vali, o lo i ai foi nisi o matou vali e fai ai lau filifiliga aua le faaleleiina atili o lou maota. Mo i tatou o lo alaala ma papaaao i atunuu i fafo, faafesootai le Afioga ia Maiava Leslie Wolfe, aua ua mafai ona totogi i Niu Sila ae piki i Samoa lau oka. E na o le filifili lava o le lanu, matou te galulue i le suiina ona piki lea e lou aiga i Samoa. E SMI Hardware, o lou paaga mo so o se mea faufale ma le fausiaina o mea agagatā. Taimi le wati lea ua 18 minute o te nei le itula e 6. Manatu afa le 6 uma le tatou polokalame, o le polokalame e tatau ona uma le 6. Ae ona ua faatuatuai foi. Ia o le mafuaaga lea ua tuai ai alaga o le afa le 6 e i ai foi nai fuafuaga o le ta o le 7. Ae o le vaega lea ua afea, a o tatou tapena foi i le o le isi vaega lea ua o le susuga ia tatou muamua ia Lio Faataumalama. Ia, sa i ai le taimi na faasoa ai ma le tofa ia Lio, ia, i lona suafa lavea, ia, lea sa i ai foi le saunoa mai e a foi, e tamoe ma. Ia, ae matau atu o la ua momoli mai le sui o Safotu, ia, le tofa foi i le matua ia Lavea. Ia, e le i toe maua la se fesootaiga ma le susuga ma le tofa ia Lio, Lavea Lio Faataumalama. Ia, pe o i ai lava sona finagalo e tamoe ma tulaga faapena. Ae i le maua faasoa faaleuso ma le susuga ia Lio, na saunoa ai Lio ia te au, o lona loto atoa ma lona agaga ina ia toe faasao lava mea uma ia i le Matagaluega o Leoleo. Manaia ia. O lona lena, ae fai mai, ia e i ai lava nisi o lona itumalo foi ua naunau mo ia e alu lava, pei a oso i o i le faipule e alu i totonu, pei o i foi e mafai ona o atu tulei ai le mataupu lava lea i le clean up o le Matagaluega. Ia ae o lea e loloma ia tulaga i faamasinoga, a o lona foi naunautaiga, ia toe faasao lava le mea lea ma toe foi ai i totonu o le Matagaluega e pele i lona loto. Komesina. So ia te au la, e leai se mea e lusi pe a, pe alu ia Lio i le palota pe le alu i le palota. O lea ou te iloa loto uma o le toatele o lea e naunau, tasi lea tagata e agavaa mo le a? Komesina. Komesina. E matua agavaa ia mo le komesina. Ia pe a maea foi tu ia fuafuaga o lea e i ai i le taimi lenei. Ia, o le isi vaega, o lea e matau atu matua naunau lava Faleata 2. Faleata 3, Faleata 2 foi ia Limo. 3. Ah. Faleata 3, ah, sole, mea foi lea sole i Kele. La ua kele nei mau Faleata, tulou lava Faleata. Leai, Faleata 3. O lea ua matua naunau lava e alu ia Lealailepule Lupematasila Vaa. Ia. Koe gaugau lava. O le sui faatu lea Leiataua. O lea e le i fai maia se finagalo faalauaitele, aua na pau lava le taimi o lou vaai atuga o le fono lea na feiloai ai ma le, ma, ma, ma le nuu. A ua matua magagao lava Faleata 3 e alu Lupematasila Vaa. Ia tulou le suafa Lealailepule. Ia. Le a sou finagalo? 100%. 100%. Po o ai lava le faipule e tu mai Faleata, aua ne i toe tu mai Limogo. Pe tu mai le tautua, pe tu mai le Republic Conservative po o le a ituaiga pati, ae aua ne i toe tu mai Limogo. O le tou sui lea Faleata 3. La avatu lau tala, tulou, tulou lava, la avatu lau tala i le tupulaga. 21, 22, 23, 24, 25, tupulaga. A faapea e moni ni faamatalaga o lo o faaaoga ni fualaau faasaina e fai ai ni faatosina e sufi ai outou, e le last. O faatosina na e tou te fago ai, lua lava tali o le faatosina na, o le falepuipui pe a maua ma le, ma le maliu, o le oti. Aua ne i galo e le faaumi ona faafinau ma finauai le agaga o le Atua ma le tagata. E le po pea foi se nuu e i ai lava tagata amiotonu e gasolo atu ma autovaa atu i totonu o le Matagaluega. So o le tuualalo la mo outou, o le tou sui lea. O le a le uiga o lau tala? O lana tautua e o lona tamaliiaga ae tou te silasila i ai. A talanoa mai ia Sila i luga o ana polokalame, e lua lava mea e te maua, e te le ita na o lou ata, e te ata a la e i ai foi se vaega e iloa le va fealoaloai ma tulaga faapena. Ia, e lelei tele lana va ma tagata. I lau matau, O le matua o le sootaga lea lea e misi i tele o faipule o le latou sootaga ma le tupulaga. Amata atu lava i lalo seia tau i le tagata la e maualuga ma matua i totonu o se nuu. E maua uma la i le tauso lea le ituaiga vaega lena. O le upu lea o le aisa, aua leaga o le tasi lenei tasi lenei mata tasi lenei itumalo e malosi tele i le aisa. A o lea foi e masalomia. O le mea lea ou te le o fai atu faapea e i ai se tulaga ou te le fiafia tele ai ia Limoni, ae ala ona ou aveese, se i faaavanoa le taimi lea e kilini ai le aisa ma suesue lelei le aisa. Aua tatou te fiu e fai se mea, leaga e malosi tele Limoni i le mea lea o le taumafai e puipui se mea ma distract ia se mea ma foi lea ma taumafai e o mea ia e fai e Tuilaepa lea ma ua uma le tama lea. Ia te au la ia, I have nothing to do with foi lea i lana personality, but ou te manao e aveese se i kilini le itumalo lea. Ma a alu atu foi la Lupematasila i i, e mafai e Lupematasila ona kilini le itumalo lea. Ma e, o lea la ku Lupematasila, o le tagata gagalue mai lona afu. Ioe. E le i milionea mai ma le i laumanuia mai ni ona tulaga, tulou i mea na, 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 na alu ai ni tupe. Taatia o, o isi, o a part o le soifuaga ma mea uma, tulou. Ae pau le mea lea e moomia i i, o lou sau na e te le i faapea na e laumanuia mai ua e tau gaoi ni mea, pe na e gaoi moi, ae ona na faaaoga ni malosiaga e toe sefe mai ai oe, fai atu, a, i tulaga lautele. So o ituaiga tagata la na, e moomia le aua ne i toe o i nei mea, aua ne i e palota i ai. A, le vaaiga lautele, e le moomia e tatou ona palota i ni sui a faapea e atamamai ae atamamai i mea valea. Togafiti leaga ma togafiti eleelea. Ae manaia le ave o tagata na e tou te silasila atu, o latou tautua matautia. O le isi foi mea na ou matauina i le taimi foi na ou mafuta atu ai i le uso, o lona gaugau lea e fai le poloketi lea miliona ina ia manuia ai le itumalo. O le tasi lena mea taua tele i so o se faipule lava. A mafai e le faipule ona galue i poloketi nei miliona, ma taumafai ina ia uma atu le tausaga ua ao mai le miliona, ia uma atu, ia le i uma le tausaga a ua sauni mo... O lau matau la ia Lupematasila, o lona naunautaiga lena. Fai mai, o nei faipule, o le a le latou mea o fai nei miliona o lea e taatia tupe o lea, tusa loa ua fofola mai tupe, a ua le iloa faaaoga. I lau la matau, ia aua leaga o le uso foi e i ai ana pisinisi ma mea faapena, e le o manaomia e foi lea e le uso lea ni mea mo le pisinisi, o la e manaomia e faatino mea ia e manuiaina ia, ina ia manuia ai le tupulaga, manuia ai le itumalo, manuia ai aiga. E le tau sue ni mea e fai ai mea, o la ua iloga mafaufau le mea e tatau ona fai i le itumalo ae le i alu. Talosia ia i ai lona faamoemoe e tamoe. Ma o ituaiga faipule ia ou te fia vaai ai ma ou fia matamata i ai ma ou follow ai i se manuia o le itumalo ma le manuia, aemaise lava le tupulaga. E le fesiligia, e le fesiligia le manuia o Faleata 3, tulou, ia Lupematasila. La e fai lona, lana pisinisi o le moa toga. A sau le miliona, tulou, e moomia e toe atinae ai, tasi lea, tulou, tasi lea tautua ma le auaunaga e faigofie ona, ioe, lelei mea e nonofo ai i fale. O la e i ai ia le faletalimalo, o la e i ai, e tua i le vaola e a alu alu foi ua tuai le miliona ae e sesee i autafa malie ia oe le, ioe, lau Afioga i le Kofi, lau loli se i lau ai lau pala. Ioe, e taga le faagoi o loli ma mea o bulutausa ma mea o ua pako po o le a tele o le mea, aua o le tatama, sole, o ua pako, o suo, so se ituaiga masini sole. Ia, o le matua matautia lava o le, o le, o le, a o pisinisi e sau i auala mama. Na, na. Clean and pure. Ioe. O ituaiga mea ia e moomia. Ioe. E alu lava Lupematasila i totonu, e le o alu e eli auro, ia a eli auro ua tumu le tamaloa i auro. Vaai la laga i ai le taimi na ou maua ai le siaka na o le toeaina ae ula mai la le toeaina i auro. I auro. Ma sole ke iloa ua ua faapea, sole pei ua ou vaai ula a piki, ioe. Kupu foi lele o... Leai 50 cent, kaka rap foi lele Amerika. Yeah. Sole ula. Oi o Mr T. Yeah, Mr T. Mr T. Ua na faapena le ulu o le tamaloa, ma ula ke vaai mama aulo uma lima. E fai atu e tofu le tamaitiiti ma lana mama. E te iloa le isi tautua a Lupe Makasila lea e seasea ou faalogo i ai. E le isi tautua a Lupe Makasila, e i ai lana fale lena e repair ai mo telefoni. Telefoni, ia. E i ai lana ofisa lena e faigaluega tumau ai le tagata foi lele e poto e fai mo telefoni ma mea faapena. Ia, o le tupulaga i le taimi lenei sole le leaga o le telefoni, ia, tolotolo i o, tolotolo i o e fai lau telefoni. Ia, e na ona ou fai atu, o le ituaiga lea, ua e silasila i le saofai a le tamaloa. Oh! Sole. Ia, ko sui fou lea, Faleata. Faleata 3. Ko sui lea. May I present to you Ia. Lealailepule Lupematasila Leau Anae Toe o le Sulusulu Boat. E faapalagi The future honorable. The future Minister of Women. Ke loga oe. Ke loga oe. A fai fai ae sao le kakama. Kasi nei Minisita o Galuega e matua, o le matua Minisita o Galuega le kakama. O le, e ke iloa le, o Matagaluega uma ou te manao e ave i ai. Ae ia faamamao mai lava ma le Matagaluega o Tina. Kulisi. Tina ma Tamaitai. Aveese ma le Kulisi ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Leaga e i ai, leaga e i ai la ona tomai i Kulisi, oi leai leaga e le o ia e ona le hotel o lo o Fuimaogo Sufali. Uso lea ua aumai, o ia lea e fai ia mea fale. E ku loa i ngā lona uiga, e uma hotel ma galue asiasi i aso uma, aso uma, aso uma e le fai sana galuega. Ia. O le... Ae ke iloa la, e le taimi la lea le i fai, au ula la le toeaina ke vaai e gata i lalo o siusiu kaliga. Au e ke ese le ongo Minisita ka ka. Ai sa fai koe whenua le ka Le maka ko kali e fua. Ai langa, ai langa e moi mele e kala le fai aku. A o ko sui lea Faleata, ko sui La sau kau sisila, o e le e le gase e le mai a e le e le gase le usu. Le ai. Okay la, le la le kau sese lau vaai se pe au e vai langa aka. Sa sa mai tausaga nei ke nei. Ko sa langa aka lea. A la ua kua foi ia ngai ngai aiga e fiku ngai aiga o Faleata kolu foi mai kala fua. O le aso, o le aso muamua e uma, ko se uma nei whakaukonga. Ai ki uro i fafo ma aiga. E vai ne ki ua aiga i fafo. Na ua fionga le kofi. Ngai mako basis. Kofi, kofi mo ki ngoa, kofi mo ki ngoa. Tau tau. Man, o le kou kofi lea. Le si la, ka langa ke roe. Kasi le mingisika o leoleo. Oh, sorry. Kasi la lea. Kama la lea ae ko rua la ma vui. Vai vai o ele, vai vai o ele kama i fusi paula fe me kua. Hoi kau vai o fusi paula. Meo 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 meo. Kama i whanga. Kama i whanga. Ia. Ma meo wharau foi ngau maua. Maua lai. Vai vai aku lenga ngā, ai la mai kama i lua lua ngā ko i. Ia la e whaofiofia au kafa. Vai vai aku ioe. Ai pau ara o le kangaka. Slim kama. Ngā o le savali mai kongo o le ofisa i fafo, a matua i afu le lea. La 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 vai ai, a? Ia, a, se mai runga aka ko inga. Faleata 3, o le kako sui lea. Le kako sui lea. Kai mila lea le pofu kua uma mai se whawharekui. A, a uma mai. Wai se sila aku i kama i polo i e ula ko inga. Vai vai aku i polo papa em polo polo uli. I mo pole po polo. Mo polo, vai vai le ula polo ko inga. E makaukia. O le isi mea i lau maitau le uso lea taua, lelei le finau. Ae o langa campaign manager. O ai? Mau. E koe oki e. E lelei, e lelei mau e faamaoni. A faaletonu ka kama, e le ku, e le taitai ku ia mau. A, e. Ilo la oi. Ilo oi. O le iuga lea, o le iuga lea koe iu, o le iuga lea o le kūkū o le kako sui le auala galue pea. Kalikongo mai oe, e ave loa le kamikile o mau e, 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 e campaign. Ah, manager. O aso uma o ki ro uka le auala galue se la mai si faipule. Ai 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 e lelei ia mau e le le totogia. Leai, o le o le tulaga ia Mau. O Mau o se tagata spokesperson. E tusa o ia le O ia le le sooupu. Sooupu. Ah. Ah. O ia le sooupu. Ae o se tulaga foi lele lilifu e fai le campaign a. Leai ma se mea ua goga pau ia campaign e nofonofo aku i lona fale o mfakongo. O le lelei o mau foi nge kofi uma, kofu uma taxi ma le fua a le FAST. Lono, lono ui, o le mea nga e kupu. Nofo, nofo, ngoinga o le faiga nei o campaign. Base, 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 mau mai. Base, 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 e se kako pasese mo au faamolemole. Ua e kami aku, ua e vai kama ngai whakari mai uka i Waikere. Se so, so, i uka le whanga. Ua leva ona susugu a le toalua le agapō. A mea le, ia, le aga, usa e, le, oh, te iloa, e vai le aka. Ah, ua e vaai o i ai le mea la lea na ou fai atu ai, e aoga tusa o mau la ia, leai lea ua ou iloa lona, lona aoga, o le bodyguard. Tusa o ia bodyguard. Faafefefe ai tagata. Ia. Mo foi e lava ai le vaai le kino, aemaise la lana ava. Ah. Ia. Le ava la lea le tuuaiga ava egaega lea. Oh. Aia. Kula ai ma saga tootoo foi lele pei se faga. A aua tootoo foi lena e pei e foliga mai o se faga ae le o se faga. Nai a ka ka male ku ai mo le losoloso. Wai. Pale ata tolu. O le tatou suiga, sorry. Tatou atu i tatou faasilasilaga. O lea na ou vatua nai ata i. Faafetai tele ua maea le fonotaga a Hawaii. Na ou vatua misa nai ata. Silasila mai la. Faafetai tele lava i nai nisi o Hawaii. Ia, i le latou foi toatele le turn up a latou. Ae manatua o le, o le, o le, o le matafale lea, lea faatoa tau fatufatu, yeah. tau tuufaatasi. Ia, malo faafetai i lau susuga i le Taitaifono po o le Peresetene ma le tou au ofisa ma le tou laulau, faafetai. Ia, lea ua send mai nai ata ia oka. Malo faafetai tele. Ia, alofa atu foi ia Elena Aetonu, ia, ma outou uma, aemaise foi le susuga i le Taitaifono, le susuga i le Laauli. Ia po o le, ia te outou uma i nai Hawaii, ia susuga foi i le faafeagaiga, toeaina malolo ia Iosia ma outou uma lava. Faatea atu nai nisi o tatou faasilasilaga nei, tuuina atu. O le faasilasilaga lea mai le tatou, o le aiga o le Fast Christ Church. Ia, se i tau faa tuu mai ai luma faafetai. I lava ma le faaaloalo tele e fia faailoa atu ai le tou paia, tatou uma o le aiga Fast Supporters Kalaisitete i Niu Sila. Ua maea nei ona maua le fesootaiga ma le Taitaifono o le Vaega Faaupufai ma ua i ai se manatu o le a amatalia aloaia nei le tatou mafutaga le aiga Fast Christchurch. O le a faia le tatou uluai fonotaga i le Aso Sa, aso 9 o le masina lona 5. I think I think o lea ua aso o lea e fenumiai nai tatou aso, but I think e pei lava o lea ua toe tolo i tua na ma talanoa ma le afioga ia Mulipola. Ia, faamolemole Mulipola, se i toe faamai. O la ua tuu atu i le Sion tua ona o le Sunday o le Satina. But Christchurch, o le a toe faasao atu. Faamolemole e pe mafai ona fai mai se tatou flyers ma, ma, ma le isi vaega o le tatou message lea sa momoli mai lau susuga i le Taitaifono, e le i i ai se tatou nofoaga. Faamolemole lava, toe tapena lelei mai le tatou faasilasilaga lea. Ia, manu le maua le taimi, a o lou talitonuga leaga na ma talanoa ma le afioga i le Taitaifono, e le o le Aso Sa nei. Fa, misa pe mafai ona faatea mai ta faasilasilaga foi o, o, o fonotaga ia se i faamuamua faaalu i le taimi e tasi. There you go. O le faasilasilaga lea Missouri, au tuuina atu e tuu mai lava i luga faamolemole ua disappear ga. Faasilasilaga mo le fonotaga a le Mataisau Tutoatasi, Mataisau Tutoatasi Fast Aiga Independence Missouri. Soifua manuia i lo outou paia ma lo outou mamalu, o outou sa ma faiga o le a nounou atu. Ae ave ia lou faatauvaa e fai ma fofoga o le sui Taitai ma le Komiti Faafoe o le tatou Fast Aiga o le a faia le tatou fono i le aso Toonai nei i le itula e 4 i le tatou hall masani a le Tina ia Losa Fau. E faamanatu atu foi o lo o faaauau pea le tatou lesitala Mo le mamalu e fia lesitala, e i ai foi nisi o mataupu taua tatou te fia talanoaina e pei ona folasia i le fono tele a le FAST Aiga mai Samoa. Talosaga atu tatou auai faatasi i le tatou fono faamolemole, manuia tele taualumaga o le vaiaso o la outou auauna, Polata i vao faamoe tauloa luafata Taviuni Taitaifono. Ia faapea foi le afioga ia Tuilolo Brett Sua, Sui Taitaifono. Ia, Missouri, o le tatou faasilasilaga lena. Toe tuuina atu le faasilasilaga lenei e nai tatou matafale fou nei. Faafetai tele lava. I Bay Area, o le a taoto ia faamaene o tai loloto paia ma mamalu o Samoa mai le fale Niusa o le Tuimanua seia paia le fale Tapaau le motu, la le motu tele o Ao. Ae faapito augafa se faamatalaga i sui uma o le aiga FAST o lo o afifio ma alaala i totonu o le Bay Area i e faapea, Ua amata nei ona faamaopoopo si o tatou matafale lenei, a le tatou matafale i lenei itu o le o California, i San Francisco ma i latou. O lea e valaau atu ai i le agaga ma le faaaloalo i le tatou aiga FAST o le a faia le tatou uluai resitala i le aso 17 o Me i le hall a le Ekalesia Faapotopotoga a Iesu i San Francisco i le itula e 10 i le taeao agai i le 4 i le afiafi. E manaomia lau State ID e faatumu ai lau form faatasi ma lou passport photo po o se ata o lou tusifolau ina ia tuu faatasi ma lau form. Ma le faaaloalo sainia e le Taitaifono ma le laulau o le Afioga i le Taitaifono, le Afioga ia Leaupepetele Pale Leaupepetele, Sui Taitaifono Ponifasio Magalogo, o le teu oloa o le susuga ia Toloa Tamaseu ma le Failautusi Sanita Niniva Faatili. O le tatou resitala e $50, 20 e alu i Samoa, 30 o lou resitala lea faa-supporters i le tou matafale i Bay Area. Ia, o le tasi lea faasilasilaga mo le silafia e le lavaloa o le tatou atunuu aemaise outou i le Bay Area. Ia, o tatou faasilasilaga faamolemole, ia faasau le tatou barbecue. Pe i ai se isi tatou faasilasilaga. O le faaiuga foi o le vaiaso nei o lea e i ai le tatou sapa. Ua misi le tatou barbecue. O le a le faia. A o le a fai le tatou kale mamoe. O le ke ko pingia kongi moa le luga, a o le kale o le lamb curry. O le matua tumu o lau ipu Kali maoi. Kale maoi. Sosisi. Ia, ma nisi ona teuteuga. Nofoaga masani, ia, i Cavendish Drive, 143 i Cavendish Drive Manukau. Ia, a le tatou Blue TV, Tautai Ae Sports Talanoa ma le Breaking Waves. Ia, e mafai foi ona e pre-order mo tatou West Auckland. Faafesootai le numera susuga le faafeagaiga Lemusu, Pastor Lemusu Faatuatua. Ia, i le tatou telefoni lena ua tuuina atu i luga. O i ina e ke alu e pre-order ai faamolemole. Tatou uma foi na e feinu le tatou vai lena nutrition. Ia, e matautia tagata la e maimoa mai o fai mai le faafeagaiga, le susuga i le faafeagaiga. Ia sau afea po o le musu. E matua leoleoa le tatou tautai ae i o i telefoni ma mea faapena. Faafetai. Lea la ua ofa mai e contact atu mo le fundraising lea, tatou West, e ke alu e prepaid i o, e pre-order, ona kiliva atu laia lea mo outou i West. Faafetai. Ua taunuu mai le oka atu i Gamala. Oi, sorry. Faafetai tele le susuga lea. Taunuu mai le oka atu i Gamala. Ia, e le, e le itiiti ipu o le oka la ua aumai e le, gata i le 50 lona uiga la, ia, susu ae outou i West Auckland. Ia, a e fia sau kau ke eva i ke sau, ae mo tatou matutua, o le tatou contact details lena mo lenei vaiaso, e te vave vili loa i ai, faamau le faafeagaiga i lalo o lou suafa, ia, pei ai i oe i ngā, ae laku le kiliva, uma pisupo. Ia, o nai nisi na o tatou faasilasilaga, ia, aua ne i galo le dinner lea i le afiafi o le aso Faraile, Mother's Day dinner, i ina i le Tuisamau Manhattan, Dominion Road. Amata i le 6 i le afiafi, po o le afa o le 6. $50, eat all you can. Ioe, eat all you can. 50. E ma le siva, fai siva. Oh, e live band, live music by Tuisamau Band, tatou feiloai ai o le makaiga ia o kama foi la ia o le ula, King Prawns. Ia. Ma le kama lea o le oyster. Oh, uma. Taukia. Ia, feiloai ai i na i le aso Faraile taute i ai uma lava foi i lena afiafi. Ia, nei te ua i ai nisi o aua ne i galo tatou sponsors fou nei. Ah, lea ua toai taunuu foi le tatou lagolago le tatou polokalame, tatou Auntie Ruta's Barbecue, Take Away and Barbecue. Taeao ka asiasi i ai. Ok. Ta asiasi i ai, ia, i le latou faleaiga, susuga i le faafeagaiga. Le gata i lea o le ta, mo tatou i Amerika, ia, le tatou Island Grinds. Ia, ua outou silasila mai tatou nofoaga i St George, ia, aemaise foi o na West Valley. I can't wait for you le ia taua ma le tatou team se i outou tofo i le faleaiga lea. E oo i le moa o le ribs, pork bellies, o mea uma faapena, ma kaukia. Ae a oo i Melepone, e tasi lava le tofo tou te fesili i ai. The best island food catering and takeaway. Si o ta uso ia Faaofonuu. Le moa foi la le grill o le tagata lea. Ua ou tofo ai. Ma le sosi. Recipe. Oh, ma kaukia. Ah. Mea tonu ala e tau o le wife own recipe. The wife's recipe. The wife's recipe. Yeah, welcome on board. Faafetai tele le lagolagosoina o le tatou polokalame. Faafefea le tauvaga lea? O le tatou tauvaga taualuga atu ai, fio la e sole. O le tatou tauvaga lea e faapitoa lava mo tamā aua le Aso Sa o Tinā. O le faiga lenei o le tauvaga amata atu nei taeao faapau mai i le aso Faraile aua e leai se tatou polokalame i le aso Toonai. A. Lua aso lea avatu e Na o le lua aso, na o le aso a taeao ma le aso Faraile e te tapena mai ai. O aiaiga la nei, o le tauga o le tatou polokalame ma le faaigoaina o le tatou polokalame o le auaunaga i lau masiofo. Ia. O lau auaunaga i lau masiofo. O le a le uiga? Pue mai sina au tamai video. Aua ne i ova atu ma le 20 sekone. A ova loa ma le 20 sekone, ua faaleaogaina. 20 seconds. Ioe. Ae o le tauvaga, ia pe faa, la faa 30 sekone. 30, a. 20 ae allow. Ok, ma te allow-ina la le 30, a pasi loa ma le 30, e 20, ae allow agai i le 30. E pasi loa la ma le 30, e, ioe, ua le, ua le, ua le alu lou, ua le alu le tauvaga. O le a la le uiga o le tala, o le autū lena o le tatou tauvaga, o le auauna i lau masiofo. Ia faamatala le mea e fai. Fai mai sina au tamai video o sau auaunaga lelei mo lou masiofo po o lou toalua po o le tinā. Fai mai ia faamalieina le faamasino. O le a le best e ke auauna ai i le masiofo? Se mea lelei ma le best ke fai. Fai mai sina au video. Pule a oe e tau le fai atu. Pe o la la e ke alu, po o fea le mea la e i ai, po o totonu, po o le moega, po o fea, po o le swimming pool, po pa mai sina au tamai auaunaga e faailoa ai tusa o le treatment o le masiofo pei o le queen. Ia, faiga o lau queen. Aua e ke faia foi lele o lou toalua, aua e ke faia o lou tinā, aua ne i faia o le masaniai. Me'i i le isi level. Po e mai la sina au tamai video. Send mai totonu o le tautai ae. Aua e ke send ina mai ia te au, aua e ke send ina mai lau personal page. Tusa pe ka ke felegi ma ka uso ma ka tuafafine, ou te le taliaina e ke fiu e ke ika, ou te le avatua. Send mai i le tautai ae ma le Malo. Send mai totonu i na, faamolemole. Starting tonight, tomorrow and Friday. Ia, tele lea taimi. E uma loa le tautai ae i le aso Faraile, cut off loa. Leaga e, e aumai le avanoa. Ah. Oi, nei aumai le avanoa. Ia ona se i fai le filiga, o le aso, o le aso Gafua la. Maua ai le. Maua ai ma avatu ai i luga. Ioe. E matautia e le taua atua faamasino. Ioe. A le mafai ona e send ina mai, ia leaga le 30 sekone, ae a le mafai, ia o lea la avatu le email i luga, e tago, but I believe a le 30 seconds, a, ia e create lelei mai foi. Fai faalelei. Create lelei mai. Fai lou poto i pueaka ma. Ioe, o a au mea la a fai ina ua e alu atu e auauna atu le masiofo. Ioe. Pei oe se pologa, pei ua tu. Kusa oe pologa e a le ke o. E aafia ai ma au keuga, o a uma mea ke faia, manatua o vaega uma ia, o lea o le a iloilo e le faamasino. Taualuga le polokalame leaga e i ai matou sauniga o lenei afiafi. Lelei. Tatou feiloai i le aso a taeao. Nisi o tatou faasilasilaga afai ua le avatua i lenei afiafi, ia e le uma ai le vaiaso, o lea i taeao ma talaatu taeao. Susu mai le susuga foi Sauni i le tatou Tulafono, ia a maua foi se avanoa Tuilaepa, ia ua ua Ia, mai taeao. Ioe. Ia, akia ia Tuilaepa se ia langa sau siko inga langa ua loka ua loka. Taeao. Ia langa sau ngai nga mai sau ngai ua loka misa. Ua loka misa ia fai ko ilalo. Se ke ofo ia oe misa so. Ia, taualuga le polokalame, tatou feiloai i le aso taeao. Asiata ma le Ataua ma le tautai ae, tofa faasoifuaina.